yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze
E ale na whaatalo whaatu lewa ma le whaaloalo i le whaafonga tāpua i le tātua tenu i le nei fui vanga le fiafi. Ma lo le soifu manuia, ma lo fo le tauatai, ma lo fo le whaamalolosi whia ngaluenga. Ia sa whia ngai ma tātou i le nei aso. Ua tātou iai le o ngā totono le nei vai aso i whia ngaluenga, vi iai le lofa ma le anga le leo le atua. Ia le ngata fo i lea o e nā sa e usu le tai au, i mātou sa au le woli ia ma le ngei fo wako o mai le afiafia. Ia o le tūlanga na ia le soifuanga nei. Ia le nei atunuu ia whapena fo i male nā atunuu e te au mawai ma e ngalue ai. Ia awase manuia o sio ainga. O wharofa mwhaatanofa le tātou porkalame mālole soifu manuia. Ia o lisi fo i lātou sa whia ngai mga luenga. Meise fo i lātou sa ngafa ma whanau. Ile mamoli nei le aonga ia male toe piki inga i le aonga. Ia meise ai kuso o ele wa upa driver whaasolo atoa a. Ia ma mamoli fo i ele au whainga luenga pe a whapetasi li tāwale. Ia o vaenga nā tauna iei tātou ile nei fo i soifuanga o loo tātou iai. Via la le lofa meranga le leo le tua. Ia le ua wa ia tumana ia le fia fil Savadvali. Ma ua fo i so wa vanoa whaisina Savadvali wha malo si lo tino. Ia ma whaalusi e fo i lo tino wa sau no le kau maruru. Ka konga le kau samia marka ma i le langi. Ia malolo e le se ko fia ko lengi le maruru. Sei vanga na i la tau e fia o i le farko lengi po le gym. Ia ona maua leo le avano. A se upu la se savali le awala pek savali le pakakalo faso mai. E kuli ma le povi pe afa pe fia lukanga ke savali. A o le taimila le nei o le ye le tau mafana fana le ko koe mo tatou. Maua so avano faisina fa marastino. Taua mau ngā malo so i fua maloloina. Ia ele ngata fo i lea e fa alusi e fo i kako. Ora ke mile wei kako ko kele la urusi ke mingi o kau mafangfanga ioi ai o le kau maruru ia makwa ile ia se au rusi ngale au fufusi o mela le mo kau maruru ia wai bele se me ke fiaru ile maruru al temile nei ia mo so wa no faisi no fa marstino ta ua mo lo se fu manuloina fa matafi antu le tautua le ate savea ia fa tasi fu mo se uso. Ya se manu Francis Yone pe ona tawina le tanto proclame ile nei fo ia fiafia la wakung ia ngai usfa ku vai o ronga ia uso inguru fu ala au vai ru fu ala au ru fa ma au ngilingu ingungo ru fu ala au ia mo fo le lu ma lo sioi ia ngaru ko mai fo le kai ngai ku mau le lu ma lo sia ia pe ona ia la wa ku ngai o ke e ngula fu ala au ia mako ko fero e fo ile aso ata au pola sfale ai mo ole nai te lunga la wala fai le mulo safa mol pisi fa solo ato lunga la wala na minuto no se atule vatule tanto report lunga la wala mo oe ya wa fe inga le tanto tinu ule nei fo vanga la fiafi male tu le radio Samos fuli mai vitolo amo ina watula male tanto temi le wanti luas fu fa minute wo tele tu leono radio Samos fuli mai vitolo amo share tanto proclame like and love ya tanto we vai fa le isi pa ile tu las football pona nei Tawa ve fa atasi o faigata Fagalo nei mafauga Be aisea Le alofana ve ale mataua Fa avae A oneiwa avea mateua Mamai Amma vai o timuga Uala gilele Te aise le pogisa Nailo meuma Ondi asu alele O asu amasei Fa ile tonu eilo alemoni Olo alofa Olela o tuma o pealoita Le alo famoni le fa pena o na uiga Le nei la lo lagi u atumu i fa o sosoga Ia te pataula i taunu o manaoga Amma vai o timuga Uala gilelei
sa ai se le pogi sa nai lo me uma o mi aso alele o aso ua mase fai le tonue lo alemoni o lo alofa Nai whaafifianga sau whiwhloi mō tātou i le nei whuivanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Eno tula ma le tātou te mire wate luas fulfitu minute lewa te aile i tula e ono. Ia, ma le tātou tautua i le nei whuivanga le fiafi a wafut mana wanga luenga. Tātou reporti mai lungo le tātou awala. Ia, ma whio inga le tātou tenu ule mana vai o whia mga luenga o le nei fiafi. Lau te tilo atu solonga le lei whia inga le tātou wa tenu ui lungo le awala o le nei fiafi. A ngai mai le city ia e te malanga tu le whai tūle nao le west. Ia o ngai whaisi poloka le titi lungo le tātou traffic ai o lo migoi. Ia lo no winga e whai loa ia te oe e te tau o nalu le mūlau ta wale kusa lava po lungo le motorway a ngai kisi la fia e pisi ia pe poloka. Ia o foi te nau tele foi lo vave alu le fale. Ia ai ngalo ia te oe lau saunga le mu. Lea lefa mele vanga lea. Mana ia le feo inga tātou ta vale. A ngai atu le whai tūle nao le west. Lea a solonga le lei. A tātou feo inga. Ia ma le whainga malanga le tātou tenu. Sei vanga nai le off le te alua ngai ponche. Laku inga Western Spring. Ia nafe mea netau poloka le titi le vanga le na. Ono nisio ngā ruenga lo whapena. Ona whaia i lungo le tātou awala. Angai atu pe ina le whaitunga le wesa afu atu ina i le vaenga le nao Lincoln Road. Ia, na fo i solonga le leifeo inga ta vale. Ia, ma angai atu inga i le na fo i whaitu i Ranui. Ia, Swenson Road, alu Lincoln Road. Solonga le leifeo inga tatu ta vale pe o na iai. I lau whainga whai malanga mai le tatu malai wa lele i mangele. Ia, o le off mai le ia mātou i Manrewa. Tau poloka la i titil vaenga na a ngai olo mingo i ali tātou traffic. Se i vanga na ailo wa ngai atu i takanini pampakura. Ia whaisi poloka o vaenga na ia ma ngai atu ne ngai whai tuna puki kohe. Ia maluatu ngai la lo ngai poloka. Ia ono ole manawa o tātou ngaluenga le nei vanga le fiafi. Ia o le tātou Southern Motorways le leifeo inga le eise tātou whalavlave. Ia o lungo le tātou wala se i vanga na inisio vaenga o le tātou tinu. Ia manisio o wana lo whanga solo lo na wha le leia i le nei whanga le fiafi. Ia o nai solonga le leifeo inga le tātou tinu pei o na iai. Ai e tele i oso i tutono le tātou tano awha tu nal me ta o Mayoro. Leo te vai atu inga fo i e feo lolo i nā e le opisi tele. Ia e anga i atu ai lunga i Hillsboro. Ia ma le vaenga ngā te Ibirangi. Ia le ngata fo i leo le oso atu i nai New Lane. Whanga solo atu i nai Calston ma Glen Eden. Lo solonga le leifeo inga le tātou tavale i le nei whanga le fiafi pe o nei i le tātou reporti i lunga o le tātou awala. A ngai mea mātou o tahu poloka i nā o tara poloka East Tamaki le vai atu i nei poloka. Ia ono le manawa o ngā ruenga o lo solonga le leifeo inga mo tātou i le nei whanga le fiafi. Lesi vanga le titilo tue whasi poloka lo malanga le ngai Mount Wellington. Ia i le off-ram le nā whaisi poloka le vai ngana pe whapeina te oso atu i nā. Ia i le tātou mōna i nai Mount Wellington Silver Park. Ia mai a ngai atua i ngai thea foi i le whaitu le nā GI. Ia whaisi poloko si vaanga le nā i le nei whuvanga le fiafi. Ia o le tātou reporti le nā pe o nei ia le tātou whio inga. A le tātou tunu i le nei whuvanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Whai le mūlo sao le tātou tūla whono wha auro le nā mo oe i le nei whuvanga le fiafi. E te oti lau sawa sawa ai maua lau sao nga le mū ia i lau whau tauta i lunga la wala. Vai lau telefoni au whau ngaina lau telefoni. Sawa sawa wha atapula ina lunga la wala. Ia whatase whai malau tāngo fio lava malosi. E matua i tapu ma whasaina i le tūla whono a New Zealand. E ma vai le tātou cameras i so se vaenga o aukela nei. Ia watu tu ai container lampa po lava. Ia e tofu mara camera yona au tafa. Whatase i ma tātou ta vale wata ua le RAV4 Philan Runway.
I so se vaenga matala I tātou ia matatu Vans lang papae lang uli ia malangu viole ia a olo pupula mai tonu le kamela ini te ua maua sau ticket ona whaale tonu e foilea ole o ngā tonu le nei foilea so reporting a mo tātou le nei foilea solulu Luas Fluiva Biruta da tāna lufito Suya lava ole olaga telefoi utau saga aole nei le suya sautali aue apele ai te iu ale foi mai aole nei huatoi aina la upele moni eiti ole filia e tasi ole faamaoni pipa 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 pa pipa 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 pa la upele moni eiti ole filia e tasi ole faamaoni Malaga foi I America Ua sui le vai sui fo I foliga Aua nei talo mai hamo Toe foi mai I se aso Malaga atu nei I le fale mai Te vai au Wow pele moni Eiti o le filieta si le fa amaoni Pipa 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 pipo Pipa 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 pa Pipa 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 pipo Pipa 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 pa la belle moni Eiti o le filieta si le fa amaoni It's summer, a time for reconnection and sharing quality time with whānau and friends, but a time that measles can be shared too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, check that you're protected against measles. Having 2 doses of the measles vaccine is the best thing you can do to stop measles spreading and protect those you care about. It's free for most people, so visit bookmyvaccine.nz or contact your healthcare provider today.
o Mekakas, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne o Mekakas, umalole keisi le o Mekakas. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Maisi la fonga i le mai ai o le tausanga whaale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai a te oi. E fsoswani fo i le Accounting 2000 Limited i a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i a te oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi tuiva lima tasi fa. O lua lua, fafi tuiva lima tasi fa. Talo fa Samoa, wa ule ne yo kas futialu, awal suia ngila wa ule kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu, Radio Samoa, Vevela a. Luas futolo minuto na tano le tula fitu le town fitu la to se atu mole to awinatu atatu tala mai Samoa pe ona fa fonga i le town valu le town na leila. Patasi mas football le woli ya ma le town fitu le fiafio le so. Aule I fanga sono tanto musika na ia tanto paanga. Ya mana ia tanto wole mafuta mai le vanga le fiafilunga le tanto Facebook page le mafuta mai fa fowina tanielu. Se fo mawia fa fowida manatu sama wia o fia ngarwengo le nei fo yaso. Se usia le va polo Pauli yoelu unga po Pauli o le ave taxi ia e tele ina paka I lalo la au. E o taxi uma o lunga la wala o le taxi se uso e su e kulava ia o lo tu lava I lalo le la au ile afiafio la pongpongi le au pepe yo ne tinonga fa talo fatu manor se fumruia la ngata fole sina leo fa tel fa tsi mai sina I lunga le tanto YouTube channel ya fa mo foi na sa mo fa ngalwenga mo oe la ngata foi lo telo le tanto tru ya wa tu tau la fa ngalwenga le nei foi ya solo ka ko le musika fa ve foi ya fikon dia fe le solo lantou.
Fatalo fatule tato por kalame lulu ya li lu isa fui mono ayu malo le se fu mon wi lu isa malo fo ile nga lulu i fe am ngwenga ya pe ona ya ile nei vanga le fiafi fatalo fatu fo ya tivinci leonanto malo se fu mon wi tivinci fa taili fata simai ya ile tato por kalame me se ole tua ale radio Samoa se fulima iva tolu mo o se tala fa no no mo tato ulia sa Reportia mai le tanto New Zealand nei fo vai aso ato e malenia so fala lave sa tu le mai sini au se talia ia le sa ulfa upunga sa fanga se ai nisi ali i se to lua se tansio alo le tanto tinu sai longa fo lo tu mai le tulanga taula ka pio le liki le sunga ya met utai ina ua sauni alo fingerwenga i le taiao ia ai fatali tu nisi lumo le awala po lumo no fale ia matafanga ilo vanit fa fonga le tunu ia ma afia ilo na vai a toi molo na fata temila le nei ia olo o talia ia polase unga o ia le soifu o le fu ia le tanto tunu ia ai tu atu fo i le au talo a meise ai o le tunato le fu ia le tanto tunu i le au talo ina ia solonga le leima manuia tonga fitinga ali tamai tai fo mai fa fo si ai lona malosi ia ongo tulanga lava fo i le nei soifuanga o tato i wa sawa le alu le tupulanga le wa ia o se fe awe momoli mai mo tato le taimile nei e fa mafa le mo alo matama fa na o le tato tenu le tupulanga wal me baningo aia o le ai masalo le reporting after ia nisi o kengi le akali o met ia ai afia i loa ma met uta i le fala vlave mela ia le loa tato fana upe fa pe o le te sila fia me i loa lo afia nisi o lau fana uni kengi ia ua tele le mau fala vlave wo tupu mai le nei taimi ai aua ne i vai lau tala noa aua foi ne i fefe lau tala noa i lau whana ua meise lava le tūpao o tamatala vau. Whawhaingo fia ngā vanga o lato loto mo lato mawhau mea kaukengi. Ia ai umange ea a fia ai le soifua lau telo le ainga. Mantua whalavlave le na tupu mai mangele le ima maua tutele. Le fo ina maliwa ima whang se le tinao se tasi fo i o lii. Ia lenga after ye le kengi ia umai fonga. Ia ua whatau nuu wai i lona tina. Le whaatinoina ia o le soli ngātu na whono pi o na maliwa isi o na tina ina ua le maua le lila. E tai whapenala le vaenga por whalavlave le tupu mai sini au se talia i le neva yaso. Ia ono tūlanga pe o le maua lor kangaka le afta iai e ono a fia nisi o lau ainga. Ia o nei vaenga na tau na matala i tātou o tātou i tātou savaringa i le nei masina lona luo le nei fo i tau sanga ina ia tau mamau tātou ia maletelo mau whalavlave pe o nei. Paule talo tātou por kalame ia tu atu i lau talo ia le uso ia metu taisu tasi fo i o alo ma tama whanau le tātou tinu sai longa lunga tula i mai ia i le talonga o le liki ia pe ona ave me se tasi o sui o le kiwi ia sui o le bulldogs ia le sui o le west taika ia pe ona mai ai ia lona ulanga la kapi ia ai fia loa i whalavlave pe ona iai le whaafonga le tātou tenu. Ia tātou reporti i le nei fui vaiaso i lunga o penga te whailangi. Sifuru minute o na tāle o le tū lai fitu tāle fitu o le tū whaasalawina o tātou tala mai Samoa i le nei fui vanga la fiafi. Whaatalo whamo o le na te whiangai ma lo longo le nei a fiafi. Ina wa mai au whiau mau ngā ruenga. Whaatalo whamo le au kuka. Ma lo lava le kuka. Io ka koe kuka ma ai. O Jerusalema Ole si ufofonga uangi maluma ietena Uango tolonela uamapu luenga Uafulelea osiana tautua uavela Tofila ule au anae Ole tanga
Nai fafi fianga le nama sunga ya Anseto Faleboy ya mali tanto por kalame musika so fi floyo le ya fiafi ina wato fa beduto na tano ni tula fitu fatalo fatu le luwa ya lilu isa fui mono ayu tina ngawang so fu mono tina Cecilia twinga mala le fatu atu sa upo fia sai vai ya matatelo ne tanto wo pa anga lave na naisha uso talo fa telefata simaili tanto por kalame Eu sou a EPA, sou uma Pupula mamanino saoloto E mala mamea uma pea susulu solo Amuia o feto ole lagi Mata fia o eto e fe pula fi Hai leilo amai o itane Au te nofo male tangi Mana mea e o fe Le fa logo i soleo e Olo ua lo fa ua fa valea E tu mau oe le suia Amuia foi ia o le sami Amuia foi manu lele i le lagi Lo fatu e mo e lauhani Tali maya mo i tawa e tasi O ia o he ita e Lene ute no fopo luli Dia e fai mai o se tonu Pea o mai foi o se tusi E a fai lavau e musu Sau se I fai mai o se upu Pea fai te ine ua le taunu Ua le taunu Mana mea e o fea e a oe Le fa logo i soleo e Olo ua lo fa valea E tu mau e le suia Amuia foi ia o le sami Amuia foi manu lele i le lagi Lo fatu e mo e lauhani Tali maya mo i tau e tasi Radio Samoa. Taslima Ivaton Amo.
tusi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Fia fo e toi whātālofo e lo tātu o tunu o nei o sa fau whero ai o wāre whaapoponga le ngā ruenga tala tau longo mai lo tātu o tunu. O le stofi le vai o sune u whaamoe moe awhi aide u afu tele ia pia. E le meli lau pasese o le MSC Magnifica ma le pasese lu awhi se lau fitus furuono. Mai au fi ai ma le toa valu o tangata anu upo o City Senior Samoa. O lo malanga mai ei foi ma le au vai awhi ma le ono. Ai o lo filo ai ma le toa se furu lima. O tama whanau le atunu o lo ngaluru e ilunga o le meli lau pasese tele mai Europa. Wa whailoa le company va o le tātou malo le Samoa Shipping Services o i la tolo o whengai ma whiuta na inga. O wā ngā luenga whaaseina alo ma whanau le atunu i lunga o va o loa. Whapea va a meli o le company o le MSC. E toa valu seina o alo ma whanau le atunu o le anu nofo. Pe atau nuu lea malanga. Ai sui atu i le isi vasenga fau o seina e toa valu foi. O le anu nofo ai foi i Samoa ma le pasese e toa tolu o City Senior le tātou o tunu. Wa whailoa le company va a Samoa. O loo whaau au peso o tanga o le tātou malo ma lea company. Mo le whaafai ngā luenga ina o tama whanau le atunu. I lātou wā uina i tomai i ngā luenga wha ofisa. Whapea ngā luenga wha seida i lungo wā o loa te tele. Ma wha ameri lau pasese o lea company le larolangi. E iwa masina le umio le a ngā lulu e i lungo o lea meri lau pasese. Le vaenga fau o seila mai Samoa. O sauni e malanga i le meri pe atu ua lo tātu o tunu. I le afiafi o le sotofi o le nei vā yaso. O pasese o lo malanga mai ai. O le a tāwhawhau i mātaanga maisi no whanga o le tātu o tunu. Ai maisi o le a saa lātou tupe ma se leni. I le whaatawina o oloa ese o tāu mawha whapea nisi. O le a whao ngā ina au nanga ta vale laiti lau pasese ma pasi. O tōninga onga o lo la e alo ma whanau o le tunu. O lo o whailo ai le a onga o lo o uinai. Ma o lo o tau atu ai foi. Ma o lātou mātua manu o lo o nono whai. O whai unga wo whai e whai a onga i whanau o lātou sori te i ala matu la whono o lo o whaatonu tonu wai a onga. O langolongo ina le minstau a onga manganu. Le fionga ia ai ono elege e keroma e pe ona whai loa sona fina ngalo. I upenga te whai langi e tali atua i whesiri wo atu i a teia. Stasi o whesiri po le asana ngai o inga i whanau. A se tasi o a onga le malo ma se kolisi mawalunga fo i le kale sia. I le tau langa o pia. Wa toi a fia le whaatupu ina o ni vevesi le tu ua i o a onga. E le fau le tu le mai o nei vevesi. Ai o le toi a lia ni mai o vesi nga le vao nisi o whanau. A le a onga le kolisi mawalunga i malu o fau ma le kolisi o le fifi. Ai le a toa se masina talu na toi a e a onga o le nei tausanga fau. Wa whailoa i se li poti le tuturi ma wha malolo le tu mau. Oni whanau e to luas furulua o le kolisi o le fifi. O ia whanau bo iei le tele tununga na fia i bevesi na alia ni mai. I le no fuanga whaatari pasi i savalalo. I le tu ua wa onga i les freire o mamae. O whaali ai le minstau a onga maanga nuulu na langolongo ina. O le whaai unga wa whaia le pule a onga le kolisi o le fifi. I le whaatino o lona tiute. O whaali a fwoi le minstau. E iei lona langona o le whaai unga fwoi leo le a whaia le pule o le kolisi o malu o fau. O ata video na pu eina nisi na salalau i lunga o fiso ta inga le api o fōlinga, sāva ai ai lea vevesi, i le vāo nisi o whanau mai ia kolisi e lua. O le wawe le whautuanga malo, si ma le whaamanatu o le loia siri o le tātou malo. I tai whono so o whaatasi, ma tai whono tai tōtasi. Ma whaailoa i ai o tupe o lo whaamatu watu i le polo ke timiliona, o mea tō tino e pūlea le malo. O lea pule a vanu ai ona toe whaafo ini se leni mai te unga tupe, a komiti a whono whaavae, pe a iei ni tūlanga whaale tonu e ali ali mai. O lea whaamanatu o tau tua atu ai ma le tua lalo, ia whaao ngā e tusa o ala o le tūla whono ma ta iala ua mai a whaata oto, e whaao ngā iei tupe o le atina e manui o tangata o i tū malo palota, e limas futasi o le tātu utano. O le furasanga le tamaita ilo i asili, le fionga ia maunga Precious Jang, wa whailo ai mana ngā ruenga o wha ngā solo na ofisa, mo le fausio le tūla whono e whaatuwina ai, le pūlenga le awhia ngai ma le wha ngā o ia ma le pūleo le polo kalame o le ati nae, o nu umawhio anga i tū malo uma. A mata la se wha matalanga e wha apea.
Ua iai le fina ngalo le tātou malo e ao lava o na tātou wheloai. Ina ia whamanino le leile tūlanga nei, ai mai se lava tūlanga tau le tūlafono. E au fia maha fia ainga luenga wha komiti o fono whaavai. O lea ua uma o na tufa atu whamatalanga. E lisi atu wai upu tā ua ia mama lama ai tau awhionga i le whaatu la fono o le tātou funding agreement. Ai tanga e ifo i lau pepa lena tufa mole. O is fulu valu columns, o i rows le tono lau pepa lea e wha matala atu ai whai upu ua suia pe tā ua ia mtou mama lama ai mo le tātou funding agreement. O le mata upu mua lava o lea la ata mawhai e whai wha uma le tūla fono mo le kako District Development Authority o lea la o le tu ito tonu le tatou whea ngainga lea a whai e wha establish le DDA ia la eta e oko meki langa sui le reference and the Ministry of Women ito tonu o tatou whea ngainga i le DDA. Ao lesi a suinga ta ua tele tau mama lama ai o le suinga lea le ito tonu whai upul numela valu ma numela sfulu i lau pepa lona lua. O le whai upu lona valu le to ua atu i lau pepa lona lua. O le whamanino i lalo tatou whea ngainga. O tupe uma le tu atu i toa ao e whai e tau nanuenga mo le komiti. It remains the property and malo. Ele suia le property ownership. Ma le whai upu lona sfulu i le numela lona lua i luma lau pepa. O le whai upu ngā e kili ai e mawhainga seize funds. A le account i te tonu tatu whea ngainga. O le mafua anga e tāua tele ai e whai upu le ton tatu whea ngainga. Ia awane i to tutupu mai ia mele na tutupu i le taimi le antua umatu ai le si palota o le mawhai ma o whainga kā al malo na toi taofi mai ia accounts. Le loia sidi o le tātou malo le fionga maunga Precious Chang. O le tāua le malamalama i tūla fono tau whimalanga inga le vāo malo o le Pasifika. A to ai le tāua le ngā lulu e whaatasi o malo i le whitū wha i leo whaamtalanga. Tau i whimalanga inga. O le autū leo le hawheo le ofisa autua ma tau bitau whimalanga inga le Pasifika o lo i Samoa. E le loia sidi e le whainga malo a Amerika Samoa ma le sui loia sidi e le whainga malo a tutuila ma manua. Sa a wai manisi o ofisa sinia. Mai le vaenga o whimalanga inga le malo Samoa. Ma mauai se whetūwha inga ma whaururunga o lea au nanga, o lo ngā lua i fo inisi o tama whanau o lea tino. O whairoi se whaasara launga i le upenga ta whailangi e le ofisa o kona sula o Samoa, i te tonu o Amerika Samoa o lea mafutanga, na whaaso ai whina ngalo i mata upu, i lu i tau i le pūleo whamalanga inga whaasino le i tua o io atino. Ai maise le tūlanga le tauli maina, o isi whaafi tau di ali mai ai. Na whaaso fo i whina ngalo i lea whailo inga, i le tāua o le sao ngā luenga tau whaamsino ngai whaasino lea. I tūla fono o lo leo ina ai tua o io atunu e luas futasi. O lo avea masui o le ofisio ma tau butau whimalanga i ngā le Pasifika. E peona avea Samoa maona no fuanga au tū. Na o fia le au malanga le loia sili ma le sui loia sili. Mai le territory. Le sui o le malo Samoa le fionga le konasula i te tonu o le territory o Amerika Samoa. Le sunga i a fata Brian Kayo. E maoa e tūlanga ua vai e nisi o fua la autou whaato anga whaapela fumanu. I lo tātou motu tele i se la whai e tūsa o sili poti. Mai le porkalame whasoa swani o whaato anga mana fumanu a saina. Leo lo maua ia o onga i to mai e to tō ma fua le iei la autou whaato anga. E pei o fuala au eina sua malie, ma fuala au eina tau ma whamata. E toa whasui o leo porkalame a saina wa lātou whaero le tūlanga manui o tau ma whainga nisi. O le au whai whaato anga i se la whai. E peo na lātou whaailoa ata o le fua le leo ti polo maisi fuala au whaisua. O le asi e singa nā whea i fo i whaatoanga, stasio sui o le fono sui tofia o lo wha mautū mā lala i sala whai.
O le no fonga inu o lo ye ni se por kalame to fa to anga lo tatu malo. O lo fa nga yo ia I fo I male fe so soania saina. O lo auto va ia I fa to anga male au faila fumanu. I le motu o ponu. Talai o le ne yaso soifua. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo O le nau am whai ona whaafonga le tātou tanu I le tue whaasalawino o tātou tala mai Samoa le nei whuvanga la fiafi sau ni ma whonga neta le tō whautanga vaia tipi o tanga vaia ia sona whapaponga o le o ngā totonu o le nei whai aso po le nei aso lulu ia tātou tau pule I le ola malmano si mai le atua tātou tau dia le tau le valu I le tau la whapenanto e maua sisi o na whapaponga ia o tātou tala o meolo tupu I lo whanua o le tātou atinuu ia ma le tātou New Zealand nā I tamaitia o ngā aianga whaakali le fia fuso o ngai kamaikise ia elea o ngā le no ta o le fiafio le songa fua I le leanga tele o le amataina ia o ongo le nei foi tausanga amaka I le fusu ia le lau o whaalongo atu ai ia o le kolisi o le fifi le ua lua sifulu tamaiti le ua suspend ia kia uia le kaunga suspend e kulilo ia wai faiso o le tūlanga le tausanga le te nei le fon tupu mai le whaalavilavi ia I fusuanga fe inga I ka mikia onga ia fa pena foi mal kolisi o malo fo o kolisi nge ko kikia si ile sia onga I lungo le sia onga masalo asa vadi me ele fifianga me malo fo pe lima se furumingu ke o ia malo fo ale mele kula me o makua fe inga ia o le o e fusul pengi male api ia wo fa alin malo vale ile le fo por tulanga no fanga fa talipasi ia pe ona iai ia le amatalio a onga o le nei fo I tausanga ia ma ua alanga te tau ai le matanga luenga o leo ona mata I tū le no fuanga le nei I aso uma ia wale mai tau tu le tasi le lua le tolu ni teimi ua fuso ia onga I o ia ua whakeli ia le mai kawakua ngar kasi ape lua leo le vai e kui ai ia ngala kule o le siali leo ka fiofi ma whaangaronga kuli vai ia aile au vai o le sika mkiki a onga ka ilo I eipe I se me whapena I lalo le ai inga o ngaruenga wha leo anga oa orka mai kiki o ka kua whairunga kasi masaulo ma le leo hoi so le maka ukia ia tātou leo ia lava le ono sai ia o taua whaalupenga o le malu o malo ia lona winga ia tātou walu pe le tau ngā ruenga le na o tau ia malu ai le atunu po le a ma le a lava le ti ngā o lou loto ia ma lou le fia ianga ia matu ma ngā nei whanau e whaali le taulanga ia e manatua o oe o le malu o le malo ioe e sa I lalo le tu la fono ona e whaao o lima I so se tangata e le i se ngā me ewa veo ke leo alo ke lo kula fongo leo ioi ia a whapela o oio le ali leo le ke le ngā e whaia tau tu la fono lea ia e whaitete ioi whaitete whai le leilau ngā ruenga ia ma e whaitete I tūlanga pe o nei eile tau wala awina ia ma le tau matanga ruenga ma tau ngā ruenga e whai ina ia malu ai le atunu ioe ngai tūlanga whapenanga ngā ka kia kui lava I o kafa o le a lava le mawalunga o I le mawalunga o lau koko ia o le tūlanga le nai ai e le mawhai e sai lalo le tūla fono ona e whaao o lima I so o se tangata o le atunu e ke ofu lor ko hinga leo ia longa winga o le e alu e tausi le tūla fono ioe e leo solo mua mai a o tau na soli li tu la fono I o ngai kalanga e vai e o le kengo whaku ngengi usila o ke malama le linga luenga wha leo e uianga ule au ingaru I wha leo ia do ke malama inga luenga leo ioe tātou talana na me Samoa le nevanga la fiafi seisio na wha poponga le tāwalu le soatai se man tātou poklame se vainga le tano le tau marangata I whale le ngata whalo le kalenda le whainga whaiva ripoti male ofisa wa ita mo tātou wha ngā solo ia fufuanga o le o ngā totono le neva ia so palasi male tātou mawhanwhana le lusu maritasi tikiri
o le nei fu vanga le fiafi ia malona vevela faatulagai la mo tatou lua sefulu ma le valu langi le leile talo le tau mo tatou mai lava le tai au faagasolo mai le wauli ia ma le tulaga foʻi le afiafi pe ona iai o le vaaiga foi nao le talo le tau mo tatou le aso a tai au langi le leile talo le tau mo tatou le aso a tai au lona malu foʻi la faapena palasi mai i le 2 ma le tasi tikiri 2 ma le fitu lona mafanafana pe ona iai ia le nei foʻi ia talo le tau mo tatou le aso faagasolo atu i le aso faraile langi le leile talo le tau vagana nai nuu tutuaʻoi o le afapenanto ulu va masoloni ni timunga mo tatou ile nei foi a solulu se mai le tatou talo le tau se vainga le talo le tau mo tatou i pia pe afapena sauni sau fainga malanga mo pia ile nei foi vanga la fiafi por le tatou tunu o Samoa lua se furuma le valu te kiri lona vevela palasi mai lona malu ia lua suma le fa langi le leili talo le tau mo tatou le tatou tunu ia to ulu va masolo le timunga niso vaenga ai matele lava ina langi le leili talo le tau mo tatou ia pe ona reportia mai ofisa va ai tau ia kilani au kilani le tatou ngata i fale le fa mai au va ai tau se futmal valu minute na te le valu di tai au suar ngata i fale afa le valu di po ana nei o le atoe mo mali tole ngata i fale mo au kilani o le no fanga mo one hunga fa mo winda lu sumar fa minute te sumar tasi le tai au suar ngata i fale mo mali atu ile lu se futmal 5 minute tas futmal lua ile po ana nei fanga solo mai amatou nei i muri mai pinti le famawina se fulu 1 minute tasu maritasi le tai au suar ngata i fale mau mani atu le 5 minute tasu maritasi le poa nane ya male no fanga matou nei manu kau het le famawina le 7 minute tasu maritasi le tai au suar ngata i fale manu kau mau mani atu le 5 minute tasu maritasi ile afia nane failo mai le tanto va ai tau kalendar fanga fa vale se o vai fa mai o ngei le lei kaiao le lei aso froile le lei aso tonai beautiful aso sa more beautiful aso ngafua more beautiful mane aso rua makua i plenty fish in the sea ne la fa mai la vanga le ia o aso ngai kele ai el sami kele ai fingo korsami ia pune o prale me ke fia kausami ole longo ia ole angai ioi so se ko ingai ke mau fa penga fu fingo korsami ole lori ole kui ole fungo ole vanga se mai ya ostala ku ngai ya paua meu manga la mo sami ioi nga tai fale la na motato le nei foi vanga la fiafi report ma ofisa va ai tau ia kilani fa nga solo ia fufanga ole nei foi ia fiafi lona asolulu fa nga solo tu fai ngor le vai aso E o fanga manu i ululu o la au awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua fo'i e tāo fitau muli le atunu. Sa ale whau tūlima le lupe. Whai mai e iai lupe iaso na mua sa whaalata ia po lupe whanga whaua a isi fo'i tangata. E masani la o na whaata alo le lupe, o na whaalele lea o le lupe ai uu le whau o lo ono no ai le vai o le lupe. Ao o la ina fia malo lo le tangata e ana le lupe o lo whaata alo. O na au mai lea o le whau. Ai whaalava lo na lima ilunga e whaatu waila na lupe pe ato e whaafo i mai. O i e mawai le muanga ngana lea. Saa le whau o lono winga whaapu maau mai le whau. Tu lima le lupe o lono winga ia tu tonu le lupe i lo lima. O upu e lapata i aitangata ina ia whaia tū maanga le lei, mamalu. Leanga o lo sila mamai ta watu isi tangata. A whai o se whau tuanga o na whapelea, tau tuanali ma au tau tupulanga. Ia tau la mua o na mio pulea ino whanga whaitele.
Se manatu lava ia saa le fau tu lima le lupe. O nae ai filo ai lava matangata fai mafu faunga. I nano fuanga. Aua ne iti lo fia pe song itia o tau tangata na ai ia mio le lei matau sa fia. A fai o se tautalanga ua umi ma iwa o na whapelea. Ua o vai lupeina lau saunanga i le nei vaenga o le po, sila ua tu neva le fiafi. Ai le lei o na saa ia le fau ai whaatu lima le lupe i lau saunanga, ua saufo i le fia malo lo. Saa le fau tu lima le lupe, e manuia lau whasonga. Tasilima i watolu amo, Radio Samoa. For this very first time we are here to
mala o ngale fa la me le mako pese. Si formato ngo fiore mato Peter no por mato fio anga sale lua ia I fale alili. Madisi no fa fianga mota to le nevanga la fita bulungo tole tua. Ya ale tofa asiava Antonio Tupea maletato por calambe le maufa Samoa moni session va poponga ile aswa tayao. Atalo faletato por calambe tavae asianta so fumuia fa telefanta si mai lungo le tanto YouTube channel alo fatu tavae asiata. Malo le ngalu le ni foyaso. Lulua ya Luisa Fumono Ayuf, Malo se Fumuia, Yoane Tau ili fa taile fatasi mai alovatu John Cecilia Tingamala. Se Fumuia Tina Ngawang le mau malitato por calame, ya le ngata folese uso ya leva polo Pauli. Yoelu unga pole mafuta malitato por calame, ya malito tele ne yatato woman yatato paanga. Ile nei vanga ole a fiafi malito tu radio Samos Fulima Iva tolu amo. Luz for 5 minutos te alfito. Okay. You see right about now, we're gonna take it way back. We got light brands in the building. Wait now, bada boom, bada bing, that stories of tone, commentator. Too good, no control, I'm a simulator. 651 lion, this collaborator. Someone left hook, coming to my data. East side, B-town, 5024, click, creek side, shout out to my brotherhood, I'm homesick. But you know this, you got me singing la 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 ta ta la la la. You so good, I know you fancy a man that is so magnetizing. So fancy with that hook, bamba diddy down. He got me in the feelings in the morning, be with you controlling. Glamour is eye catching me, girl, I'm falling. But it's stalling, still got me singing ta la la ta ta la la la. The way your beauty stands out, me telling ya. Woman, those eyes got your fuse all over your face, sticking your body language, cause they feeling the same. I'm totally closer. Pick up the vibes for me, see. Put out the fires, getting hotter up in here. We can't evaporate, come on, you can't disappear. Oh no, nobody's in the chance, get the right cause you are mine. One and only one in the area. Where no lion, watch it. It's summer, a time for reconnection and sharing quality time with whānau and friends.
but a time that measles can be shared too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, check that you're protected against measles. Having 2 doses of the measles vaccine is the best thing you can do to stop measles spreading and protect those you care about. It's free for most people, so visit bookmyvaccine.nz or contact your healthcare provider today. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pue peo le vaita mai no whanau po ngal wenu. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, ima ta au pu tau whi malanga inga, e awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi, tasi lima tasi, o lima. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga prisnisi. Ma isi la fonga i le mai ai o le tausanga whaale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai ate oi. E fisosoani fo i le Accounting 2000 Limited i ate oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fisosoani fo i ate oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whafiso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasi fa. O lua lua, Fafi tuiva, lima tasi tasi fa. Eva mai pea i the radio, kasi lima i wakolu a mo. Leo tulai male tatu teimi le wanti le nei a fiafi lua su 5 minuta na tā leo le valu toi whata lofa le tatu porkalame ya tui awalai. Tupa ile lei weni le mafuta mai le tatu porkalame malo le soifua manuia. Ya moli atua iona lo whaanga i New Zealand ya mai tui awalai. Tupa ile lei weni ya mo ilanto umalava na iona ainga mafuta mai. Maka al-Nori malorsi fumruia whaatele whaatasi mai le nei a fiafi ia maletato porkalame whaatalo whatu foile lua ia li ilu isa fui mono a iuti na ngā wang ia si tato te whaatongolongo le pesele na mulumana o mai ia ilu lua ia li leo ke masalo a fo ia ua kia ile mama si lea tunga mala si isi a kia ngere mama ke ngere ngā po o maupo le meo wa kongi fo le lapis Ele pese manga o ison makau kia lo su 5 minuta na tala fitu Fai, so I got. For
E ala na si fonga matango fie ia o niso le tato au fai pese ni vai le fia. O ko se fie ai o pese au vai nga ia so le kule mai so le ia le lei kalusia o lo maupea lau mama i lo lima. Hai Penny, fatala fatu Penny la faile malo sei fu manuia. Tele fata si mai ni vai ngole fia fi. Male tanto por caramela tanto se e tar pese na moli mana o mai ese uso ia sole ole makau ki o peser kako wa a inga lingi vai ngole fia fi ia malo fatele fata si mai ni fia fia mai se ia ole to tele o tou ia pion mau mal tanto por clame Penny no tia fa mo mana mai se usa le va polo pauli yo elu unga po yo na tanto se elo le ina ia tanto fa silenga makako musika ko ia se ia pa ia le tula evalu Penny no tia fa Mana tua no sia ukapani Manu ole tai ala ua tau sani O sole na sulugi le lalonani Sauia oe la upele tofa Awala vane I whangaro ina I mea umala wasata whaia Talua I la vale nei masanina Tumaulo whamaoni Nawe mau se ia o ile oti Olo alofa, olo alofa, jofa Sia te fatua momo pe ava ai atu I le la ua motu Ai auna whana whai se atu mama Papa solo ai o te mawhawhaume Matau su e mari e o se ala E mawhai ai o na matala tala Se te whiua pele I la ua nganga Watoa nei ole se pulu tau sana Sauia oe la upele tofa Awala vane I whangaroina I mea umala masata whai Talua I la vale nei masanina Tumaulo whamaoni Yoe mau se ia oile oti Olo alofa, jofa Ole afi ole amanua e penia tuva fiti ole afaia Pea lua te whape no pohi le whale Tau lava I na whanga lo waloae Saula I ala upele siri e la ula whala no sei Ola upele le kulale Tofa toi pua ole au poie Sauia oe la upele tofa Awala vane I whangaloina I mea umala masata whaia Talua I la vale nei masanina Tumaulo whamaoni Gawe mau se ia o ile oti Olo alofa, jofa Penny no tia fama le pesele na pe ona ele tanto por clambe musica le nei vanga le fia fino te 5 minute na tale o le valu
Na ia tātou whaasilanga lau tanu mai e teau ia o le tai na le valu tātou wewa fole nei musika. Ma se yo sia ki aku po ini se tātou por kalame so mai. Le au pepe yone tinonga whaatalo whātu whaaftaile whaatasi mai. Alo whātu mo ia le ngata fo lea whaatalo whātu. Tawa e asiata so i fumanuia. Ia ma le ulua ia lii. Luisa foi mono aiu, ma lor se fumanuia, makan lori, whaaftaile mai. Ia ma peni la faile lo fatu, ia tinanga wang ma la tau malava. Pe ona mau mali tanto por klame le nia fiafi. Awana ingala o saulo mingo le tusir so ngā whaatasi ai ma le lolo mingo le wafilifili. E mawai whaalupenga o Samoa e sifo tutuila mamanua. Niso tana tu o Samoa ala ngā upu le mata whaioi ala matai. I le whaingo le whaalave pe o le whaapoiponga. Ma liu o si o singo a inga, whesila whaingo polo, si I whaanoalo. Whalangingo le kale sia maltele o le ngangana o whaalolonga. Fitu sultalalo na tau. Na lo fisala val Radio Samoa I le tolu pa tolu ono Hopeful Avenue manukau e Tamawai. Monisi whamtalanga val au le lua no lua tasilima I vatolu. Lua no lua tasilima I vatolu pe tanga iane I le shop radiosamoa.co.nz te whai me yesau oka. Mole mamalu o matua uma o le unite le masina va aie Seton Park School. O le ata oto ia pa ia mamalu o Samoa o no upa ia wa uma o na tofi. Ai whaasila sila atu le ama tele ma le whaanoalo e te tawai. Le awhaia le tātou community fonos fulma le walu masina lua o lima a lua o luono. Kaunga lua o luono le wai tātou a whamanamole. E le tu la lima I le afiafi e whaatanu wina I le aonga. Ta ua tele lau awai I le tātou forutanga mua le netau sanga. Whaamanuia le atua I au mga luengo le ne yaso whaftangi o sunga le pule aonga whata vai timu tongi o lo o sainia le tātou whaasila silanga lena. A inga sa lua fau. Ma tau te whaatulo wantu I lau whaafonga anga Samoa. A maise le tāpua inga malu ale au whaingaluenga tutofia le tua. O lo o ai tau malele ma whaa nu e sea I so se whata whaitaulanga. Ono le tua ma lana tala le lei. Tulau na lava. Ai wha fuata so mātou leo. Ono le nei wha salalaunga e wha sino tonu I alo matama whanau. Wha pia paolo mangafa e maluai so mātou a inga sa lua whau le pitonu o ta fito I mangyangi. O le awha tonu ina le tātou ulua I mafutanga li netu sanga. I le mota fionga le teta I fono. Paia tea whaifua la whaele I le tuatusi pesalo place I Otara. I le aso tonai se fulma le whama sine tolu o luono. E le tu la sumaritasi. Whamalmole mana tua mai lau la fonga e pei ona masani ai. Tatalo I alofa le tua mamori antu le toso I fua. Maso matuola I le naso to whaina. Whaftaio le teta I fono male lau na wafono. Morisi whamtalanga e te fia malama mai whaafsilim whaasotai le tātu telefoni. O lua tasi o valu o no tasi fitu valu. O lua tasi o valu o no tasi fitu valu. I le ava male whaaloalo. Se fultasi minuto na tale o le valu. Wana ingalo o lo iele tanto sponsor le tanto por kalame pe ona iaia fiafi te tasi aso ngafua se e pa iona susa. Ya, o le iele tanto sponsor pe ona iai a fa pe mo mia le tautua le fo ia unanga. Ya, le la e fa fonga me le nei vaenga le fiafi fa taile accounting lua fe limited te mo le langolangoina. O le tanto por kalame o le fiafi. Fa so tai iai pe amana o mia se fe so swani. E whailai au la fonga wha apisinisi maisi la fonga ila mai ai. O le tausanga wha le tupe I tausanga uma. A wala le mawhai ei ona e toe maua tupe te tau ona toe fo I mai a te oe. E wheso swari fo I a te oe. E alo ese mai le tutongi o se tupe e le te tau.
e mawhai ona fisosoani le whaatūlangaina ma le whailaina o au la fonga uma. Whaapea ia fisosoani fo ia te oe e maua la fonga toe foi mai. Whaafisotai ia Prasant mai fiti accounting Luanthe Limited ile telefoni le olua lua whaafituiva 5 olua lua whaafituiva 5 Orani ngalia te oe ole lango malo silena ole tanto por kalame ia fiafiti tasi ia e whaila ia ula fonga o tupe whapenaona mo mione e tutongia o tupe ele te tauana e tutongia ia a whapea foi o nai tutongi tamaiti o tupe na e te tauana e tutongia so taile tātou company lea o le accounting Luanthe Limited ia mo le tātou por kalame ia so swani mo oe ia moani si vaenga tupe whalafonga e te tauana e malamalama i le tūlanga le na. O le tātou lango malosi la le na. Ia o le tātou por kalame ia fiafi te tasi. Ia pi o na mafuene whafonga me whalonglongo le tātou tenu. Ia i le awinatu o tātou por kalame. Ia ma le tātou lango malosi le na. I le nei fo ia fiafi ia mafiafi uma o a tātou por kalame pei ona iai. Leo tula ma le tātou teimi iwa minuto na tā leo le tula e valu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Avia maua sosa Omega ka Iana lowi moa Omega ka Sabale tau mofie Omega ka Fili mailo ile Omega ka Omega Cars, lua selau Kemetis Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitifitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai i le Shine Dental, ai e iai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q-Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise titongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le titongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A whio mai le 555 Great South Road, Manukau pe vala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Find myself there to I fear lo fa valea ua e tu yo totoga Sililo mativa ile tamao ainga Selilio ivanu Sasalama imoau Saoleta Tafia saoloto le samiloloto Seiva ganamai So salotoga Ofea
Si fonga matango fino tamaitai ya Ivona Leuso ya Dan ya madisino fatunga peuna ye le tato por kalame le nei fuwanga na fiafia manai tato wa musika su fifilo ya so swani fo ya malo longa me si fo yo nga me fai Lua minuta le tuto na tano lea ya ole tula valu fanga solo a tato wa musika su fifilo ya misione ya tato proclame fanga solo le nei foi vanga le fiafi ya no fatu mo to malama le mafuta mele tato proclame ioe ya mana ya tato wa fa fi fianga le nei foi ya fiafi ya male tu al radio Samoa se furima iva tolu amo ya so swani pe mo itanto uma la vanga ngai kuka aka ki ofulele ko velo la kuka so maka ukia sa kuka ngi ya fiafi Kisimaya, it's a second morning day. It's a new pelo patu. Wasalawa. Sometimes I ili atusema nasu. I find a task I put it in all the going along. Amor solo la lilo falling amana tu pe oi tu fanga be afate be a etima ma fuchanga bana lo imata
Musue wo foa Ne moli nai a poli maula ua emo mai fa anoa Ola uma atai mane ua avea foi se fai koloa Tangi e uangi ua lola ua pea ua me sami Ua pa ule fetule la satu ile mai lua mai o matangi A oai fo ile la ua tu ile mai le sami ma e lani O la upele la uma amora Fo la ua tu ile taita fola Sia uluku asile la lelei E se foi la tifina io na ponei Ai utele fa aia ina oe Ua lailo fa abene Ele rosa a fai de amosei Fonga matango fiole avai pesa le tantiana manisi na fatunga mo tatou le nei vangala fiafi ya o ye foi tatou malolonga malitelo fe a mngalwenga sa fe nga yai malo le nga lulue ni so la to fe nga mngalwenga le nei fiafi sanga yane ayole tai manuia to wa fai be fe mngalwenga le nei fiafi fa tano fatu ya lu le vuka manor se fu manuia le nga ta foi le tawa ya sia tano fatu fa tel fa smai ile nei foi ya fiafi Fa'atu saina O oe o se tio atamamora Fia tau atu O so ulangona Le tamafutanga Ma oia so uma Tatelefia inu Ini pua-puanga Mani mea tinga Sao ia oe Uatasi ilo ulotoe Ole lunga Olo ufa amoe moe Alofa etu maupea Ele mafai ona toe fata fea O alava ni mea etu tupu mai Leta mafutanga utelefa avai vai Etu maupea ma oelo au O so finangalo Maso uloto O se fatua tohto O omo omoga Ia taunu Ila taiwa faingao O utuina naunga Ile mafutanga Olo si uleo Avea maofia fianga Sauia oe Uatasi ai
E ale na o nai whaafifianga mō tātou le nei whaivanga le fiafi ia ma le tautua le radio Samoa se fululima iwa tolu amo. Ia o nei musika lava fo i e whapenao na popo e fo i le maruru i o ringe soro kau maruru mai mako kere roi ia o le menga ke iei po wa mai. A re o mga e whaar kau maruru mai le ai. Nanga warungi ia so vela Cecilia tunga mala. Ia le ngata fo i lea whatara fo peni la whaeli. Haro vatu peni whaftel whata si mai le nei fo i vanga o le afiafi. Tolo tolo impatalo tu male peninsula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani Sulungia ya ubasia uhani a obasa bali bali le pasina sei esu solo ya Samoa no uatulu sei fai mafia fianga ye mama atene mataba Olo sisi vai ma pepese matata lato tunele a omae mane ilano ole niu na o obasi a ukele
Ele mafai hanga ona ngalo Le tape mali o vai singano Olo onofo ai tine matama yung alona awala lau papa Le masina se i esu solo Ia Samoa lo uatulu Se i vai mafia Ie banga atene matama Olo sisi vai mapepese Matata la tulele A umae mane ilano ole niu Na o umasi ya ubele Wafa apea ona lawiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au maimo Ia Samoa Le masina se i esu sulu Ia Samoa lo uatulu Se i vai mafia Ie banga atele matama Olo o sisi vai mapepese Matata la tulele A umae mane ilano ole niu Na o umasi ya upele Mane ilano ole niu Na o umasia ukele Ela na fafi fianga maile Tamai ya leni kiri male rapa pen Ili nei foi ya fiafi Ya matanto musika su fifiloi Fianga yei oe mamano longa Ya amaise foi ole telo Fia mga renga sa Fianga i matanto Ili nei yaso Fatalo fatu se uso ya Tena lo fatu uso Fataile fatasi Ele ngalo ya o kiri ada Ano fatu uso Fataile fatasi mai mesiringa ke mangkua Ngasi kenge o leli kiri Ano fatu Fataile fatasi mai Ya mo o lua Ya lenganta foi lea fatalo fatu nai Ya woma nai pa angale mafuta menga luenga fa vaitemi Ya lo fatu mo o tauri au pois Ei faile mule fia fima Mana tua le tau saunga le bu Alo fatele mo o tau fatele fatas malinea fia fis For 50 minute o tervalo Sa o matai
suga po maua e lumana I e tailo po fea ua fai gata tiga ole ola gane ole faa maoni o se mea ua sili ona lele Talo failo fiu e tau mawhai o loule mana tunatu ua mafua ai e sua mali e o le lalo lagi ua maoai Tele mawhai ona e tote a ese ai Aua e te atata mai Suga po maua e Le lumana I e tailo po fea Ua fai gata tiga ole ola gane Ole faa maoni o se mea ua sili ona lele Talo failo fiu e tau mawhai O loule mana tunatu ua mafua ai Le sua mali e o le lalo lagi ua e mawai E tele mawhai ona e tote a ese ai Aua e te atata mai Suga po maua e Le lumana I e tailo po fea Ua fai gata tiga ole ola gane Ole faa maoni o se mea ua sili ona lele Samoa
Fonga mantango fiala vai pesa pedino tia faule nei fiafi maltanto musika ya mole mana vanga wenga ngata fo le mano longa fianga maltanto tinu fantalo fatu le tanto por kalame famalanga itunu mano so ifumurvia fa taile fata simaile nei fo vanga le fiafi maltanto por kalame afale tu la valu manatu la se maltanto por kalame le temio filfilinga ya pe ona masani le taule iva ya fiafi titasi ya pe ona masani le tanto temi pitayane Inicio tanto por kalame o mfano fata no wina le ya fiafi ya o manatuela se mali tanto por kalame na o na le tua time or filfilinga pe mai ale tanto peselea mai le vai maunga college Si fonga matungo fiele nala vai pesele vai monga college ya banisi na tanto fatungo le nei foi vango le fiafi wa afa tonu le tu la valu ya pe ona masani le tanto por clame le nei vango le fiafi male tutua
ia a sunga e au na whawhengainga pe ona le tātou porkalame o le taimi o whilwhilinga. Ia leo ua to ai tanu mai ana au na whawhengainga mo le tātou porkalame i le nei fuivanga la fiafi ia whaatanga mai ia leitu la le nei tasi tātou te whaalongolongo mo whaafongai ia i le launga ina le upu whaawina le atua e whailea ia o se whaamalo si au mo tātou i le nei fo ia so lulu ia lātou mai le tele o le vivesi mai le tele o nisi mau mea sa whaale tonu ailo mafo whau o manatu ia o se taimi tā ua fo i le nei mo tātou te whaatanga i le upu le atua ia i lo loto malawa. Nganga usi mai el whaafonga le tātou porkalame o le taimi o le whilwhilinga. Our nation unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of the seashore, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. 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 Uamato si atu lele atu nu Yesu atu mu ilo mamalu Olo finangalo ia o mayuma Ile mala malama olo walofa Eto atele ilato ilevano filifilina fatali levala Samoa Sawia Yesu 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 Sawia Yesu Samoa Sawia Yesu. Ia, sofamunia Samoa, iau tūlanga whalupe. Ia, mai na foi mai aso, na foi aso lulu, ia, se ia tini taunu mai foi nei foi mai aso fou, nei foi aso lulu, ia ole foi umwhai o na tātou toe. Ma futai foi lunga o peau nganu le ea. Ia, mo le whaawino le nei foi polo kalame, ia o le taimi
o le filifilinga. Ia e mana ia nei fiafi Samoa ma lau atu ma le nganga whaaloalo, ia se I whaise tātou te talo, ia o na amatalia I fo I leo le tātou porkalame I le nei fo I a fiafi. E le mawhai lava le ia o na whaititia lo vi inga. Mātou te vi ia oe le atua le angai te tau ama o no mea ia te oe le vi inga. E o no mea lava ia te oe le atua o lou lava vi inga. Mātou vi ia la ua fio le atua ona o lou alofa, ma lou anga le lei, ma lou wha maoni I le nei fo iaso. Whaafta iatu le atua lo maua pea lo mātou ola tulu I maua lo mātou malosi. Ai mai se o lau wha malolonga le atua I se o mātou watu nuu. Nai ta mā mātutua ma nai tina mātutua le ngata fu ideo le au whainga luenga, le au sa le vi ma whale tua le loa loa le atu nuu. Ai mai se na ia mātou whanau le ngata fu idea le whianga iai fi au mga luenga I tofi matiute I mea umalama sa iai le atu nuu I le nei aso. Mātou whaafta iatu lo mātou tua ona o lo walofa I le tai au ma lo wha maoni I le afiafi. Mātou vi ia oelo mātou tua ona o awa noa le lei lo whapena o na mātou maua mātou te whetufa I ai ma le atu nuu. Ia e maise o le alua lau upu I lunga lau penga ta whailangi o le suri o mātou vai ma le malama I o mātou wala. Ia maawa noa le lei o lo o mātou whaalongolongo I pea o lo ea o mai ma whaatonu tonu folau mai o la mātou savalinga ma le mātou folaunga I le amatanga o le nei tausanga. Lau te talo I le nei a fiafia nganga pa ia wha mole mole a fio mai tātou whai porkalame whatasi. Whao ngā ina I maua o mea whai ngā luenga whetalai oia nganga pa ia I malia I o mātou loto. Whao ule whaalongolongo le atu nuu I le nei a fiafi a ngale lei mai oe le ali ia I le amatanga o le porkalame se I o lava I lona wha I wina o iatu ia te oe lovi inga Yesu o na o losu afa ia ua mātou ole ma wana au tuai. Amene. Amene. Ia vi ia le atua nei fo fiafi Samoa mana tu fo I ma taritonu ia ua uma fo I ona tali le sua nei fo ia fiafi. Ia masalo fo I ua mata fo I ona fata o toria fo I tofanga I nei fo ia fiafi. Ia po ua fasolo solo fo inga afu lo palanke solpe o kausau le manulu abast. Ia aivi ia lava le atua I lona alofa malona ngale lei wha maoni. Ia o nau le fomo whaina teite I mai loutou soifua. Ia me se fo ino maola nefia kou tātou whiloa I rungo peau manganungalu le ea. Ia mo le whawino le pora kalame le taimo fiflinga. Fifia lai whatalofa mo folatu. O folo fatu le nei fo fiafi. Pa ia le au sale vi, le au whainga luenga tutofia le tua mo tofa le tua. Ia soifua munia malo fo le tau atai malo le ono sai. I le ngā luenga e le whaingofia le ngā luenga. Ia e taritonua le anganga ma le mafau o lo maua pere soifua munia ma le langi matafi au tau sunga whaafengainga ma le au salavi, po le au salavi ia mautou fale tua vi ia Yesu, tupu mai o le atunu le au whaiuta ma le au whaitofa ia malo le soifua manuia malo fo le tau atai nai mātua mātutua tina matama ia vi ia le atua I loutou soifua ia le ngata fo ilea ia o le umi le soifua ma le ola ia tātou te whaafitai whaatasi le atua ona o le anga le lei male alofa mai I o tātou tangata ia le ola male manosi ia le ngata fo ilea whaatalofa pa anga masani le tātou por kalame le ne fiafi ia malo foi le tapua ai malo foi le ono sai ia vi ia Yesu fatalo fatu sunga sau le tātou mafuta le foi fiafi ia Yesu ia salu tu te va fo tanga mai usuia le lau ne fiafi ma fino ai foi male sunga ia pasa soane mata ongo ia masalo sau se taimi ona tu inatu le ia tie fai lo atu foi ia mal me longa lue ai fai loa tu lana telefoni so I tu langa le sunga ia ropati utu mapu ia o le lava mai nene fiafi ia o nolisi fo I o tuangia fa le ainga ia manatu mataritonu o le avea lea ma awala e fa pena ona fai ma me te ua faina lo finangano ia aivi ia le atua nei fiafi le o tātou mafuta I rungo peau manganungalo lea ma lore soi fuamuria ma lore tau atai ia Yesu tu inatu le sunga ia soane ia mo le tātou mta upu le nei fiafi e vi ia Yesu. Praise the Lord. Ia vi ele atua le nei vaenga le fiafi ia e whaatalo whaatu fo ile pa ia marama malu su tātou atunuu ia mwhai fo I ona a whaalongolongo mai fo I pe ma wale vanua le nei a fiafi e whaapopo fo I le whaatalo wha le sunga le whaifi au ia tā vita le vuka
Ile nei fo i vaenga o le fiafi. Ma lo fa taimo lo taimi fa vanoa le nei vaenga o le fiafi. Ia e fa pena na e fa fonga pe te fa longo mai fo. I lungo nei fo i upenga te whailangi. Ia pol tātou le tio ta sivali matolu. Amo, ia awa fo il tātou pol kalame whanga solo. Ia pol kalame lava le nei, ia e whaim wha manuanga ia te oe. Ia solulu te itasi lava. Ia e mori atu aile fe au o le ola. Ia e so soani fo ia te oe. Ia i lau sa valinga. Ole nei a fiafi sa moa le atu no upele. Ia, o te tali tonu ai lo loto e o tātou o le atu no ua lotu o loa tausanga o tātou lotu. Ele ai se tangata sa moa ele malama lama ile atua. So e fua lea tātou te au na iai. Amen. I o lava ia tātou whanau la haiti. Si ho o launu sina se tātou watu nuu. Ele ai lava se sa moa ele malama lama ile awhionga pa ia le atua. Ele alu fo i se whalasa. Vanga nā lava nei e kale sia fau fo i o mata o na lolofi mai nei fo i vai tau tonu o se tātou watu nuu. O sa moa pei o le i kale sia le lotu le Mohammed po le lotu Musalemi. Ia pei o pauna o se vaenga e ese mai e fo i la to fo i tal tonunga. Ia i tātou le au kirisiano a le to tele lavo tātou. Ia o tātou o tangata o tātou malama lelei i lo tātou o tua. O le winga wa o mi ese whamutalanga le fo i vaenga o le hafi sa moa. Ia, o le fi au le nei vaenga le hafi. O se fi au o le fi sosuani po se toe whamanatu. Ma te leo mai e tau tue o atu le upo le atua ia te oe. Ua lewa na esi la fia le upo le atua au na o se whamanatu ia te oe. E tu sai ma lau savalinga. Ia e te iloa le lei ai. O lea lava tātou te fō lau whaatasi. Ma lea tua. Lea sa e osi whea ngainga mai ia. Mai lava le amatanga. I e o mai i le taimile nei. Amen. O le tātou mata upu lai le nei vaenga o le afiafi. Ia o tonu o lea la tātou tala noa i ele tusi lea a kalatia lona mata upo e tolu. Amen. Kalatia lona mata upo e tolu. O nā le a mauaise fi au mo i tātou le nei vaenga o le a fiafi. E fia whaonga ina le whai upu mua. Si ho o lava le whai upu e se fulu ma le wha. Ai wo manatu le nei vaenga le a fiafi o no le tātou taimi. O le a whaonga ina na o le whai upu e sfulu tolu. Ai o le au taltala tu pel tau talanga le nei foi vaenga le fiafi. Ia nisi foi o vaenga o roi tu tonu o le context atua. I le sauma ilunga le fai upu mua si pa ia le fai upu sun melfa. Ia mo lo si la fia i le nei foi vaenga o le fiafi. Mau mai pea lau whaafonga le nei fiafi tu inatu le sunga ia le vuka ha mulmole ia mo le fai tawina le tātou. Fai upu na esfun mal tolu wha mulmole. Na whaatawina mai i tātou e kiriso ai le whaafanonga o le tūlafono. Ina ua whaafanoina o ia mo i tātou. Awa o tūsia, e whaafanoina i nātou, whaafanoina i nātou uma, o e ua whaatautauina i le lau. Amen. Whaapena i upu le whaaperitania, Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse of us. For it is written, cursed is everyone who is hanged on the pole. E whaasalaina i lātou uma, e whaatautau i le la au. O le la au le tau mai i o le pou. A tau le pou lono winga o le la au. Wa umana tā. A o nisi whaalili hunga. E tau mai ei o le tree. Lono winga o le la au o lai ma whala. Maola le lei. E lua la i tu a inga mea ia. E lo o tala noa anga i aile. Le a fionga pa ia le atua. I le neiva enga o le a fiafi. Ai o le whama mawha mo i tātou. I le neia fiafi po le matua. Tau ave mo le neia fiafi a waro whaafonga e whaapea. Sa whanoina Yesu ina ia ho o mai le ola ia te i tātou. Sa whanoina Yesu ina ia ho o mai le ola ia te i tātou. A whaamatala ina le autu o le tātou a fiafi. O le whaafano lea pe na malio Yesu Keriso. Nā tutui o ia, nā tangata wale ina ia ho o mai le ola, ia te oe ma. O le tusi la lea tātou te tala noa i le awhiawhine nei. O le tusi e ave i tangata kerisiano, po le whaapotopotonga o tangata kerisiano o loi tutonu o kalatia. O
O le mata upu le tolu sa laua i e Paulo le vale a tele po le vai o putu sa o le tamalo Paulo. Sa tu ina atu i le ekalesia po tangata lo lotu, po tangata tapuai, po tangata kerisiano kaltia. Pe mai o aina o le ngia o tau te o ese, mai le sa o lotonga, wa umana fa sa o loto ina ai o tau e keriso. Ai tau toi li watu, i le mata upu o le tula fono. E mana tua tutonu o kalatia. O loo iai fo i ma le lotu i utaia la tauia. O loo iai fo i tala inga i utaia. E wha atu wina la le e ka le sia po le lotu po le wha potonga o tangata kirisiano. Ai o loo iai lava tangata ia. O loo tau mawhai pia e wha ofi mai. Le tūla fono i to tonu o le saolotonga ua umana wha saoloto inai. E lea tua le e ka le sia po tangata i to tonu o le e ka le sia le i kaltia. Amen. Praise the Lord. E whama mawhala le tala noa le tangata o Paulo i le kalesia lea. I le mea lea ta ua whai mai. O le mea lea ta ua o le whama mawhala la tu wawa ai a ngai i le tūla fono. Ai ua umana la tu, ai ua umana whasa o loto Jesu la tu. E ala i le mana o le toto o Jesu Keriso. A tatu whawa ai le tatu whai taunga i le neia fiafi. I upu nei ai ina. Si tatu whta ngofi oto mai ni nei vahenga. Tatu te wawa ai, whapia. Na wha tau wina mai i tatu e Keriso. Ai le whanonga o le tūla fono. Na wha tau wina mai i tatu e Keriso. Mai le whanonga o le tūla fono. Mo se manatu mua mo i tātou le nei vahenga o le fiafi whapea. Sa tā ua i tātou o tangata o le whanonga. Sa tā ua i tātou o tangata o le whanonga. A tala noa i le whanonga lea, o le curse. O le Samoa le nā o lo i tutonu o le tuspa ia Samoa. O le upu lea o le curse. O le whanonga. A o nisi whaliliunga o le mea lea o le fitu. Na tangola i e su ua wha au mai e ti tātou le ola, ma wha a mai e ti tātou le maa losi wha le nganga tātou te tua i whamai. Sa ta ua i tātou o tangata o le whanonga. Ale mea sa whai e Jesu. O Jesu le sasau. E ave ese i tātou mai le whanonga lea. Na sau Jesu e ave ese tātou mai le whanonga lea. O lea le whanonga lea tala noa iai. Lea fionga pa ia lea tua. I lea fiafi nei po lea avatu ele. El tamalo Paulo i Kalatia. O le tūla fono. O le tūla fono. Si toi fai tau le leile whaamatanga fai upuna mō lousi la fia. Na whaatau wina mai i tātou e Keriso. Ai le whanonga o le tūla fono. Amen. Na whaafanoina i tātou i le malosi o le tūla fono. E le ai fo i la se tangata na mawhai o na sao mai i le malosi o le tūla fono. O le malosi o tūla fono e vai ei o le lo iei nei tusi o lo whamatala inai. Le tusi lea teutor nomero ta upu e luas funmaltas. Lona whai upu e luas funmalua. A whai fo ia se tangata wana whai se anga sala. E te taua ona o ti ai o ia. A o ia te ia le o ti. Wa e whatau tau fo ia te ia i se la au. Amen. Amen. O lo tala noa le fionga pa ia le tua. I le malosi o le tūla fono. E iai ona ia inga. E iai fo ilona whaasalanga. Mai e le haima se tangata. E mawhai ona sao mai. I le tūla fono. Wa e mawhai ona mawhai ona e tausia le si vahenga o le tūla fono. Ai e te anga sala i le si vahenga o le tūla fono. Na whai maila i o le afiong pa ia le atua. E le ai se isi e mawhai. O na wha o laina. E le tūla fono. Sa mo si whai tau mare whai upuna e se fulo o tātu si
Fai tau wha mole lava le vuka. Awa o ilantu uma we whaalango i ngā luenga o le tūlafono. Wa whaafanoina i lantou. Awa wa tusia. Ia whaafanoina i lantou uma we le tū mau i mea uma lava ua tusia i le tusi o le tūlafono ia whaia. Fai mai la fionga pa ia le tua fai upu naisful. E whaafanoina i lantou uma lava. E le mawhai ona tū mau. I mea o lo tustusia i le tūlafono. O lona winga, e le hai masisi o tātou, e mawhai o na tātou tausi atu o toa le tūlafono. Lona winga, e la vea uma i tātou i lalo o le whaasala. E le hai masisi o tātou e sao mai le mea o le angasala. Aisea, ona o le sao ma le atu o toa, ona tausia le tūlafono a le ri. Le tauta nomena e luas fulma le fitu, fai upu e luas fulma le onu. Na e confirm mai upu i e whapea. Ia malaia le na te wha mauwina upu o le nei tūlafono. E le whaia. Ia malaia le na te le whaia upu ia upu o le tūlafono le se whai tau mai whamone mole. Lusu fitu. Fai luas fitu fai upu e luas fulma le onu. Upu e luas fulma le onu. Ia malaia le na te wha mauwina upu o le nei tūlafono e whaia. O na tali mai ai lea o le nuu uma. Amene. A le tausia i tātou tūlafono. O na umana a watu le tusi o lumo le whenga inga fōu. A watu ma le tusi i tua le whenga inga tua i confirm mai. Le mawhai lava i se tangata. O na tausi ato o toa le tūlafono wa o tu inga mea e maua. A le lei o na tausi. O le whaasala e maua le nā tangata. Amen. E maua e tātou le whaasala. E winga le ai masisi o tātou e mawhai. O na ato o toa, o na tausia le tūlafono lea. Na e manino mai ai le amatanga o tātou tusi whaitau. Na whaatau wina mai i tātou e keriso ai le whaafanonga a le tūlafono. O le mea la lea nga saua Yesu. O le mafua anga la lea na saua Yesu. Na sauea e whaasau mai i tātou mai i le vahenga lea. Praise the Lord. Amen. Wa ele mawhai o na nofo se tangata mawhai o na alue. E whai se taulanga. Wa o tua lava le whenga inga tuai. Anga sala le tangata. Samoa le atunu pele o tātou malama. Anga sala le tangata i tua le whenga inga tuai. O na osi leo le taulanga. E whai taulanga o mo anga sala ia. Aso uma. Me fo ina na tua fia ia le atua. Ia le au sa le vi. A wa o la tu ngalwenga lea. E le isa la tu ngā ruenga pe o e kokongi ki a pula, pe o e tu tōni wha atu anga. O a whai lava la tu ngā ruenga la tu te ngā lulue, o le whaia leo tau langa i tu tonu o le whale whitawhai. E maa fua mai, o anga sala tangata i le soli tūlafono. Au tātou tau nuu mai le whenga inga fōu. Na au wina mai ai e le atua lona alo o Yesu Keriso. Ina ia mawhai, o na whaia se whainga i le tūlafono lea. Ina ia whai se whainga i le vahenga lea. Ina ia mawhai o na whaasauina i tātou. Praise the Lord. O lea le whainga na whaia e Yesu. Na sau o ia, o sau o liu tino tangata. O liu tino tangata na sau ia Maria le taupou. Na ala mai ai i le whaolatanga mo i tātou. O le ane mena whai e Yesu. E le o le whanau mai o Yesu, e le o le kerisi masi o na mafuanga. E le o le kerisi masi pei o na tātou whamanatuina i lea tausanga ma le tausanga. Ai ai lona winga ma mau na mafua ai o na sau Yesu le lalaki. Na whanau mai o ia o se pepe ina ia mawhai o na uia ia. Ia vahenga uma na savali e tangata. Sau o ia o le tangata atu toa. Ina ia la ngona o le tangata. Sa whailo na tino a ano maivi. E ilo na toto, sa ai, i mea ai, sa tausami i mea ai, sa ai i tangata, sa inu i mai, na sa vale, o mea umana, na whaatino Yesu, mai la vailo na laititi. Se ia ho o ilona tangata matua. O mea ia na uia uma Yesu. Ina ia eva ai tangata, ile tu ai ngā atua lea tātou te ngā lulue ma tātou sa vali, ma tātou au auna iai. Hallelujah. Amen.
O le sauna na saua Yesu, ina ia mawhai o na maua e tātou, le whaolotanga. Le whaanga lona lua e whapea. Ma ia o sia le taulanga, e tasi ai afe, mō tongi ola o tangata uma. Ma ia o sia le taulanga, e tasi ai afe, mō le tongi ola o tangata uma. E lua vaenga ta aua te tele, na saua Yesu. E lua vaenga te tele, na saua Yesu. O le vaenga mua na saua Yesu. Na sau Yesu, e whaasa o loto mai tātou mai le malosi o le tūlafono. Waile ia iam se sio kākonga mawhai on tau sia le vaenga. Mai o le lua vaenga na saua Yesu, na sau e whai le tongi ola mo i tātou. Ina i mawhai on whaola ina i tātou. Mai le mātai ona e lima alon whai upo e sulfitu. Mātai o lima whai upo e sulfitu. Awa nei o mto manatu na usau e te tala le tūlafono. Po o le perfecta. Po le au perfecta. O te le isau e te tala ina. O te le isau e te tala ina. Ia whaatau nuwina. O le mafuanga na sawa Yesu. O desi o tangata la tu te whai mai. E o lo tu mau pea e moni o lo tu mau. A o Yesu na mawhai e ia. O na whaatau nuwina atoa. Le tūlafono lea. Na le paule o le tangata. Sa whanau mai ia Maria, o le tangata sa tino, hivi maa ano, sa tau sami fo i mea ai, na sau o ia, na mawhai o na ia, tau sia atoa le tūlafono, e le ai maseila, le ai masepona. O le winga na upuna Yesu o lo ieina a. Awa nei o tō manatu, wa o sau e te tala le tūlafono, po le au perfecta, e le sau Yesu e te tala. Ai na sau Yesu, e whaakaungu. Ai se are meo sawa Yesu e whaakaungu Samoa. Amen. Langa ele ai asanga se tangata na mawhai ona whaataunu wina. Ele i ai se tangata sa mawhai ona whaataunu wina le vaenga lea. Na o tangata sa la tau sia nisi vaenga o le tūlafono. Ai whaatuatua na ai nisi vaenga o le tūlafono. E o mai lava i ona pōnei. O loo iai lava fo'i i lātou. Lātou te manatu. E mawhai fo'i ona lātou whai le tūlanga lea. E o fo'i a te awia. O te manatu, o te mawhai ona whaia lesi me, lesi kaimi. Mawhai ona utau sia uma me ia. A ele taimi i tā te le mawhai ei ona whaia. Lona winga, tātou te anga sala i taimi uma. I lo tātou tau mawhai. E tātou ki ola pa ia makako folo i vahanga ia. Amene. Tātou te le mawhai. Wa na o Yesu. Na ia sau whai le vahanga lea. Ina ia mawhai o na whaataunu wina. Ma o pauleo tangata sa saua. Wa whaia le kulafongo, ako koa nga kausi. O nga avea leo i o tangata mua, o ma whai o na tausia atua le tulafono, ma wha taunu wina. O le whaenga lona lua na saua Yesu, le ngata wa uma o na ia wha taunu wina ma tausi, ma ako koa nga le leili whaingo le tulafono, o le whaenga lona lua whapea. Ma ia osi le taulanga, e tasi ai afe, mō le tongi ola. Ngai mō le Roma lona tā upo e lima, lona whai upo e valu. Roma lona tā upo e lima, whai upo e valu. A ua whaali tino mai, e le atua lona lava lofa, ia te i tātou, ina ua ma liu ke riso, ma sui o i tātou, a o tātou wanga salapea. Amen. O le si mea inga nā le mission na Yesu, nā lai ona sau le lalangi ni tātou te iai. Le ngata na sau e whatau noo, ma fuwhio le tūlafono lea. Lea sa po longa i tangata mai lava le whenga i gatua i le tau whaingo ni tau langa i tele. Fia hafe manu e pepe i le aso ma le aso. E whai lafu manu o tangata e whaanga mō tau langa. O le mea fwoi nana tupo ele vea lea na sau a Yesu i Jerusalema. E sau o lai whai whaatau ngā manu i le malu malu. O na sasa lo lea na whai lea Yesu o le sasa. O sasa i matuli i whafo manu ia. Nā fua mai sea, o loo mai peta ngata ni e tau mawhai e wha tau manuia, mo i la tau e travel ma mau mai, ina ia mawhai o na osi ai tau langa. Langa o le ma mau le mea o mai ista ngata, o ma fua aina o mai wana o tupe la tau te o mai mai la tau, e wha anga mai, e o mai wha tau manuia i le maru maru. A uma na wha tau,
Ia ona fai leo la tu tau langa sau Yesu sole. O fa le kongunga le mele o fai. O tu fai le fale o lo ta mama fale fa atau o. O longa winga wa se le mena fai o le si fo ile na sole tu la fo. Na la tu fai pe a fai ta tu te fa masino ile tu la fo. Sau lo Yesu le uta tu lo le va hanga lo na lua le uta tu talua. Na sau o ia ia osi le tau langa. Ina ia mawhai o na sao i tātou. O le sili mo tātou vapia. O le taulanga le whai e Yesu, o le ale winga o le taulanga. O le taulanga whai mai e maliu ke wiso, ma sui yo i tātou. Mai o le taulanga, o le maliu o Yesu ke wiso, e whai o ia, ma sui yo i tātou. E tātou wa ai le ata lea. O le ata le maliu o Yesu, pe i o fōringa mai o se, o le fasinga o le manu e whai le taulanga i tua le whengainga tua i le sa iei. Ia au i le whengainga fōu. O sau Yesu o maliu, o vea ia mataulanga. O lona toto o manga loi tato. O whai o ia mataulanga mwhati ti e lunga le whata whai taulanga. Ina ia mawhai o na osi le taulanga. Mea fo ila le whai mai o le taulanga e tasi ai afe. Le winga o le upu. Sa mo le tunu pele. O le taulanga e tasi ai afe. E kasi le kaulanga nga whai e Yesu, e ka vai kaulanga e afe mafe. Sa whai e tua le whenga inga tuai. Sa malingi e toto e fio manu. Amen. Na whaanganga i lafu. Na whai lafu e na milio ngea i tangata le whenga inga tuai. Ono le whainga o lafu. Wa o tangata e tele lana lafu le whenga inga tuai, o tangata mau mea lena. Le e fwai tono le tuspa ia le tele o tangata whai lafu. Yo o mai fwai le whenga inga fōu i le au leo maa moe. O lo e sa wa Yesu o le fai leo ngā māmoe. Aisea, o le whainga o whātua ngā manu, ia e whaanganga mō taulanga. Au tātou wawa ai ei. I le sawa Yesu e whasa o loto mai tātou mai polonga. Sa tātou iei, whai mai, wa ia o sia e le taulanga, e tasi ai afe. Ina ia whasao ina i tātou. Ka wau mai taulanga, le taulanga e afe mawhia o taulanga ta whaia. Amen. Wa le koe pepengi mangu se fia. Aisea, ona ua maliu Yesu ke wiso i lunga le laau. Ina ia mawhai ona tongi ola ina ia tātou angsala. Amen. Hallelujah. Praise God. Mai ole i unga o le tangata i le whainga inga tuai pe a whai e le whai a mea. O le oti. Ai a whai fo i la tau langa i tua whainga inga tuai lau sunga le vuka. A whai fo. Whai mai la fionga pa ia le tua. Wana ona ufi ai o la tu angsala. Wana ona ufi ai o la tu angsala. Ai le ma ngalo ai sanga sala. O toto la o manu i tua whenginga tuai. Ia tal tonua malama i nisio o i la tua masani i lea fo i vaenga le whamtala ina o lea fo i vaenga. Ia o na whai awa lea o taulanga ia mo angsala. A umalo na whai ia o na vifo lea o le toto na pi o se palankeke fo i lea. E ka vai oe. E ka vai oe le toto le manu lea. A e whelua ai. O lau au fiufi e le mawhai o na maangalo e lau angsala. A o le mea le na tupu i luma le whenga inga fo. O le toto Yesu ke wiso. E le ngaka ngā kawa i kako ai maangalo sa o ia tātou angsala. E le fua la le maangalo angsala lea. E le whaapea wa umala na whaata oto. E le atua e ala ia Yesu ke wiso le vahenga lea. O na oko me ki ai lea o tātou. Wa nisi o tātou. Sa mua lea tunu pele o lo whaafonga mai. Wa manatu ia le vahenga fo i lea. One it's safe, it's always safe. Manatu le vahenga fo i lea. Once you save, always safe. Toi nga vahenga fo i lele nganga e whaolaina. Ia nga e alu lo leo oi. E whailo loko. Amen. Mo alona talia Yesu pe te papatiso fo i po le alava le ka le sia o lo e ngalue. Manatu le istangata e umalona whae e saka la meta le iati oi. Iona e alo le te whao. Amen. E pita iane le whapenga le whaingo si tātumea. Wa uman whata oto Yesu le alafua tātou te sāwa vali ai. E ala i le maliu o Yesu ke wiso. Ele o umalana tu i a o le vahenga la tātou, o le tātou oia. Tātou te o e talia le vahenga lea. Tātou te o e talia le vahenga lea. E ala i le whaatuatua. E ala i le whaatuatua. Si whaitau mai le whai upo e iwa whamulmole le tātou si whaitau whamulmole. Puiva. O le nei, ua manuia e o whatutua whatasi ma per amo, le na whatutua.
Amen. O lo whaatua ia Yesu. O ile sa promise ile tua I tua whenga inga tua o so o lau whanau e manui ai. Le lalolangi atoa. Ai ala le whaatua o tangatoa pera mo lewa peis uma I ai whaatua. Ile taimile nei. A whaila e te whaatua. Ile atua. E haatua ia Yesu ke riso. Le na maliu mo tātou. Wa tonu tātou le ngawhalea. Wa vea oe ma se tasi o le au whaatua. Pei o le tangatoa pera mo sa whaatatia. Le ala fua e ala I le whaatua. Tātou te sāwa vali ia. Lunga winga wa lainga whaatasi I tātou. Aia. Pe a whai tātou tia. Talia hina Yesu malana tau langa sa whai. I lungo le laa. Ia ma whai e ona tātou walu. Na vei tātou matangata wa whaolaina. Ai le ma whai ona whaolaina I tātou. Pe are e ki ngofo a e manatu. E manatu e whaolaina. Le ai. E te tau ona e wia ala. E te tau ona e whaia. O ala e te tau ona tātou whaia. Nei tala noa ele roma e tolu whai upo I lusu ma tolu. E whai nisu e lau tusi wha mole lau sua. Anga sala tanga tau ma ua le oile vi inga I nea tua. Lina. Amen. Praise the Lord. Ina ima whai ona maua le vi inga o le tua. Aia. Sa moa le tunu pele. A tātou te le a tātou talia ina Yesu. E a vea ma li ma whaola I o tātou olanga. O a vei tātou maistanga ta whatutua. Langa le upule alu te mil nei. O le upule o le whaola inga. E fau nei le upulea. Ina ua o maia I a tapua inga nei. O le upu sa halu I lawa I tātou le amatanga. O le mea tā ua le whatuatua. E te whatuatua loa. Wa a vea oe o whanau le atua. Ia sa ole ngaka ki whakua iei. Ia e whatuatua I le atua. Amen. Ia e whatuatua I le atua. E ala I le taulanga. Sa whaia e Yesu ki riso. Mo I tātou. O le tele ia lao vahenga. Sa whaasauina mai ei tātou. E ala I le vahenga. Le vahenga lona lua e whapea. Wa nao o na o le sole tu la fono matu ia. E wha sa te ruina ai. O na o le sole tu la fono matu ia. E wha sa te ruina I tangata. O le whaenga lea, e peisi lungo le tātou whai upu le e sifurma tolu le na whai tau nei. A tātou wawa ai e. Se I longa lava e maku ia se me whai se tangata. O nga whakua hao o le sa tau. Se I longa e maku ia sau me whai. Whakua mwhai on whatau tau sa tau. Whasalanga lea, o whasalanga tangata Roma. O whasalanga tangata Roma. O le whainga malo Roma I wai taimi. Whatu saria I Papelonia. Tangata saua. Ai tu lai mai Roma. Ia pe wa kilinga kele la tu saua. O so se tangata lava lai whatau tau sa tau. O le ka ngaka so kula fongo mamafa. O le ka ngaka ngasala. Awa ai e tangata. O le ka ngaka ngasala. O nisi ne o vaenga walai ona e mafua I ona e o I le whaasalanga lea. O le vaenga mua. O le whaamasiasi leo tangata. O le whaamasiasi. O lo kango e whaamasiasi le malo. O le meaenga lona lua o tangata ngā oi o kangaka le poi. O le si vaenga o lo tango le fau vale. I tutonu o le malo. O isi tangata e o iai le vaenga lea lo sunga le buka. O tangata fo I e o mai isi malo. E o mai fau vale tutonu o le malo Roma. O isi tangata e o iai le vaenga lea o tangata ngā oi o tangata fau mea. A o I le vaenga lea. Lea ua tuu ia Yesu. O ia o se tasi o tangata ia. O le whainga fo ila o le vaenga le Samoa lo atunu pele. Mana tua e oe le fiafil nei. A e o lo tangata I lungo le sa tauro. O maku ia langa nga sala sa fai. O le mea fo ila le nao e alai ona whaile sa tauro e wha sa tauro le tangata ia matu wai le ingoa I lunga. O le ingoa le lunga ifo. E loa aila wanga sala sa fai. Fe mai la e masangi on sava vali ifo tangata o le mafuanga o le sifo I mafuanga le na.
Ina ia mawhai o na matatau ai fo i tangata e whiwai. A lako maka kau le whainga le whaasalanga ma mea le whaasalai. O le a mawhai foi o na o ese tangata mai le whaasalanga. Na alo ese mai le angasala. Vahanga ia na mahafua ai. O le a lavalai o mai le vai taune. Tātou te iai. O lo iei lava tangata o lo whapena na whaasala i le uti. I le vai taune. Awa o mana maliu Yesu Keriso. Amen. Awa ila le whaasata roino Yesu sa moa le atu nupele. O le tangata ele aisa na angasala. Ele aisa angasala. Sa makua whawhanga o lima. O le oiwi tangata le na whanga o lima lau sunga. Sa matua whawhanga o lima o le tangata. Amen. O le atua. O le tangata o le nuu lea. Ina wa mafua mai. Ua le maua se mea e whapena o na sala Yesu. Whapena o na le maua se mea e sala Yesu. Aisea, langa fo ele eise mea i tutonu o le whaasa langa wha tangata Roma. E mafua ai o na whaasala tangata lea. Le lo langa o le aso le festival le te tala i tangata. Le sala tu te tala mai e lo tangata o parapa. Mafua mai eisea. O le na langa nu. Na ala langa lava le nu. E whai aku le tangata le tupu lea i alatu. O ai e au te tala i nātu. Po o Yesu ea. Le ke riso. Po le tau tupu. Po o pālapa. Ai ala langa tangata. Kakala mai pālapa. E le ai ma se mea i tutonu o le whaasalanga a whaaroma na mafuai o na ono ho o Yesu i le sataro. Hallelujah. Sa moa la tunu pele. O le tangata e ato toa ma le lei lona so e fua mai le amatanga. Fa mai le tala le tuspa ia, he is fully God, fully human. Ai nate le ifa o ngā ina lona i tū watua. Ai sa ia ola i lona i tū tangata. Ina ia tau mai i tangata. Ina ima whai o na ato atoa o na ia whaia le taulanga mo i tātou umalawa. Amen. Sa moa le tunu pele. Sa halu le tangata lea po Yesu Keriso i lungo le sātau. E le aise angasala. Ina ia mawhai o na whaamangalo ina i tātou. Mai le sori tū la fono. Ma le angasala. Ina ia mawhai o na mamā i tātou. Ma ato atoa i tātou. I luma o le atua. Ina ia mawhai o na sauwhanga i tātou. I luma o le atua ma le tātou sabaringa. Awala ni manatu tātou, si o tātou atunu pele, tu laune nei vai anga le fiafi. E te nofo, e te le whaia saunga luenga, e te le alu, e talia Yesu pe e te alu se lotu, e te malama lama le lei ai. I le tangata e ngoa ia Yesu. Ma le mafua anga o lona sau. Awa nei manatu se tangata, e te i alu le mahalo le ola e whaava. Wa uman whatatia le alafua. Ai ai le tātou mbea e te tauna whai sa moa le atunu pele. O le tātou wō i o, tātou te talia, Yesu e hala i le whātua tua ma tātou wolai. Wheto a mawhai lea, o na tātou i to tonu o le li o lea, o tangata o tāua, o tangata o whaolaina. A moa le atunu pele. O le tātā longo le nei vahanga le afiafi. E mana o mia, lo tātou toe o mai i to tonu, toe liu le tō whaa, si tātou toi vāwa ai, i o tātou tangata po o mai, le tātou savalinga. O uman whātātia Yesu, o uman atutongi e ia le tau. O atutongi atoa e ia le tau, o a tātou anga sala, sori tū la fono na whai. O le tātou me whai, o le tātou talia, e le whātuatua, o le vāhenga sa saunia Yesu, mo i tātou. Hallelujah. E tu nā tula sunga pe ise vaenga te fisa unua. Amen. Ia, mi e Yesu nei vaenga o le fiafi whaftai fo i lau sunga mo le tāpene ina fo i o le tātou whaasoa ma le atunu o nei fo i vaenga o le fiafi. O le whai mua, le tara noa mai aine le aposkolo polo mai. Karatia vale ai. Oi ena pelongia o tau. Ina ia awang i kakau anga i upu. Ina ia awa o nga anga i upu. A whaalonga le kalangoa le aposkolo, le fōringa kinga le aposkolo. Amen.
Fōringa ki ngā rea poskoro pe awha pe awa me whanongo. Kala tia vale ai. Oi ea na ia pelongia o tau ina ia le ana o tau ile upu moni. Ua tu sia ia te o tau yo o tau lava luma o Yesu Keriso na faa sa taroina. Ele iai ase singa faa sa kaulo. E tasi ale tangata na faa sa taroina. Tasi le tangata nga saule langi. Na sawe faa sa taro. Na sawe faa fauinga. Ina ia ola le tangatas. Ina ia ola le tangata nga sala. Ole mangi e wewe su koru len kakalungai pasta. Na faa tawina mai i tātou e Keriso. Fai po sumal tolu. Na faa tawina mai i tātou e Keriso. Ai le faa whanonga o le kula fongo. I lau lewa ai. O le ngofoanga le nga ngofo al tangaka. Amen. Nga ngofo le whaafangonga o le kula fongo. Nga ngofo le whaafangonga le nga sala. Lela nga sawe Yesu, mai la Yesu. Nga o sawe whai, nga saula Yesu e whaakau mai kako. Ele i sau mangi kope e whaakau mai e kako. Ele i sau ma, ele aise me kasi nga sawe whaakau. Nga o ia nga sawe whaakau kako whaatau lea. Nga sawe whaile taulanga. Le nga sau ngoi e. Nga sawe whaile taulanga. E osi le taulanga, o le taulanga lea, mo le wha mangaloina, malavea inga mai tātou, ai le wha whanonga, o le kula fongo, o i le sa kākongo ngofo ai. Le lai whalonga kula kalango mai, o le autuata, o le afo i o le tāmta upus. Sa wha whanoina Yesu, ina ia wha o leina. I tātou. O le awala le nga sawa Yesu, nga sawe wha whango ia. Amen. Nga sawe e whaamaka ngā. Nga sawe o se awala le kaua loa i lo kākou na ngona malu tātou mā fau. Ai masa e le i manatu Yesu ia mea. La voi mai kala o le Ioane e kolu fa basumu le ungu. Awa fa pe lavo na lofa mai o ia de la rolangi. Na ia au mai ai longa kari pele to tasi. Ina ia le fano. Nga whaafango inga la Yesu. Inga ia le fango. Inga ia le fango se tasi. Mai dole tala tu spaia. So se tasi la e whaatua ia teia. O ia ole alo o Yesu Keriso. Mai so se tasi e whaatua ia teia. E le fano le natangata. Ai maua ia ole ola e whaavavau. Anybody trust in him shall not perish but have eternal life. So se tangata like e karikongu ma whaatua i le pōlengi. O Yesu nga sau nga whaakawinga mai i tātou. Ai le whaafanonga le kula fonga. Le wa kākou sau loko ai. Le winga sau noa le. Le mātai o. E lima mai a mai Yesu o kere i sau e tatala le. Le tūla fono ai na au sau e whaatau no. Whaatau no whaapewhia. E whaatau no i lea. Mai Yesu a fa mai dar kula fonga awore ngoi awole. Awore ngoi. A lai fai a kako. A fa mai kula fonga awore fa sio kangaka. Awore fa sio kangaka. A le mele mai Yesu a fa mai kula fonga awore fa ia. Se awore fa sio kangaka. Awore muri lu awore pelo. Awore ngai fai a awore mele nga sawa Yesu mai da. Nga saula Yesu e fa atau mai kako. Amen. Ai le fa fanonga o le tūla fonga. O vai kau le mangi mo família me da poskola por kala tia vale ai wala lau e pau ka ko vai ki ngal me mongi ki ngal me mongi pa ka ko se wal me le sa kia por sawe e pelongia ka ko amen e sawe pelongia ka ko e sawe fa se ka ko la vai ka kala marti mo ke pa ka ko le makana o la tau tala mai le nga mai awa wa tau tino mai le nga e ai ne aso e se mai ngisi mai le fa tu Ina ua whaalongo i la tau ia nganga kau whaase mamata upua ke mongi. Amen. A le kau kingo mai le nganga, a wā olo tau tino mai e le nganga. E iei ne aso eo ese mai engisi mai ne whaatua le kako ke kalango i e pone. A le ma waaranga kau le upo le atua. Ne piko sidinga kau e pone, ia kako ku gofa mangaku mai, ia kako malatua, na sawa Yesu e whaatau mai tato. Amen. Whaakau mai kākou le tauinga le toto o Yesu. Na whaakauinga mai kākou, whaasau loko kākou, ma ave ese mai kākou, ai le polonga o le kūrafonga. Pastor, koe whaawau le. Praise God. Thank you, Jesus. O le peila vol tu la fono o le vaenga lea na sau Yesu. Ia e lua vaenga te telele na ia na
pe na saua Iesu ina ia whaasau loto mai ai tātou. Mai le whaafanonga, ina ua le ai lava se tangata, e mawhai ona tau sia, mai ai, wa ai whaitau tua le tusi lea Korinito, ia Levitiko, ia o le tele i o whaasala, o le tangata, tau nome, tele i o whaasalanga. Amen. Ia o le tangata, ia malesi fo i vaianga, o le tele lava o le sol tula fono le nu o le tua, o le whaapopo fo i le na, o le tele o tula fono, ia whaasala vali ai le nu. Ia matele lava avenga tangata, o le tula fono, na te sau e au mai, e whaailoa mai ai le angasala. Wa a tātou le vava ai le tula fono, tātou te le iloa o le angasala le mela tātou te whaia. A tātou whaia lola, tātou alo ese ai, eise, malu tātou iloa. O le angasala le mea. Pea tātou vava ai le tūlanga le na saula Iesu, ea mai vaanga i lua, o le whaasa o loto mai o tātou, i le amo le nā le polonga. O le amo le polonga le mea. O le tātou tā ngofi e matua tausi, ia o tausi wha tangata le tūla fono. Ia o whainga tā le tātou savali. Ai lewa sau Iesu a wina mai e le atua. Wha whaingo fia le tātou ngā ruenga. O le taimi lawe te wha tua, o le taimi e te alofa i a Iesu Samoa le tunu pele. Ma i la tau la tu te le iloa lava le na wha tua i le tangata i noa i a Iesu. O le taimi lawa e te maua i Iesu i lauso e fua malobola. O mea oma lava tu la fono o ko meki nga e kausia. Amen. O ko meki nga e kausia. Aisea, o nga ua e alofa ia Iesu. Ele ise tangata sol tu la fono. Ele ise tangata e alofa ia Iesu nga ki solia tu la fono. O sa onga nga, sa mola tunu pele. So o se tangata e alofa ia Iesu. E le mawhai ona Iesu lia tu la fono. Aisea, langa asa vali ala ao Iesu, ma vava ai whailonga, ma vava ai mea le leim whaataita inga, o loo wa whahali mai le fiong pa ia le tua. E hala ia Iesu ke wiso. O le hame la tātou tu e soli ele nā tu la fono. O lo wa lofa ia te ia, e ke le koe whaia ia se angasala. Pe ia le vā le atali i mal tama, e le whaatus tu sa lialo tātou atua i le vā whaatama ma le atali. Ai tātou te vea o se whaataita inga mo le nei taimi. A whaia te alofa i lu tama, e te le whaia se me tau valea i lu tama. E le sala lu kama ia te oi. Langa isea. Langa ke alofa i luka mai ke musu e tau valea. E tonu o whainganu. E whapena fo i lale vaho o e male atua. E mai po se whaataita inga mo i tātua. E alofa i a Iesu. E le aise vaenga o tu la fono i e te solia. Aisea. Langa o le alofa e mawhai ona whaau wau e lau sa valinga. Ma lo whaatua. I a Iesu na te mawhaia. Ona whaolaina loa nganga i le aso. Lewa e ei nei taimil nei. O lewa e sila fia. A fai e te maliu, po le a lava le mea tupu ia te oi. O mauti noa le lei. O le Iesu le te whaatua tua iei. Pei o le whaatua tua o le tangata o Abrahamu. E ma fai o na whaola ina luanganga. Ia ma ave oi le destination. Le vaenga o lo tātou tau sinio i ofia. O le ola e whaavavau. O le ola e whaavavau. E maliu nei sa moa po i lava tupulanga o lo whaalongo mai. Awa ia te oi Iesu. E oko meki lava lo walu aisea langa wa ia te oe le whaatua tua vaanga muli e whiwhai ua i se tala noanga ni vaanga le whiwhai ka tialo mta upo tolu whai upo whai upo sulfa e whaapia ia whai tau ifa whai upo sulfa ina i o ai ino ese le manuia o Abrahamo i a Keriso Iesu ina ia tātou maua i le whaatua tua le na fola ina o le anganga lea ia ho inu ese ia ho'o inu e se le manuia o Abraham. Ia Keriso Iesu. Le mea na fola. Ia toi whaalongo le. Ia ho'o inu e se le manuia o Abraham. Ia Iesu le mea na fola. O le ale manuia ia Abraham. O le ngawhale o Abraham o le whamele tala le tua o te whaatupu i fwoi tono lo a inga. Ia oe se ngata natea. Whaolaina lalo langi. Manuia na Abraham o le saua i al me tau o le whaatuatua. E tau mai le taimil nei. Ina ua sau Iesu Keriso o lo whaatuatua la ia Iesu Keriso. E te maua ai le ola i lau savaringa. Whai mai, o na o mai ai lea o le mea na fola i a te oe. Le ale mea na fola ina. Na e ta ue lalo o le anganga. O le anganga. So se tangata ua whaolaina. O loo i ai le anganga o le atua. I to tonu i a te ia. Mai o le anganga fo i lea.
na te whaasavalia o ia, o le i nganga lana poto, savalinga. Ioi. O le nganga lea, na te whaasino ia te o e whamaitala tuspa ia, o le nganga sau ea, e whailoa le anga sala, o le amiotonu, male, whaamasinonga lea tu. Amen. O mea na e whailoa e le nganga, e whaamanatu e le nganga, e whailoa e le nganga. Amen. A whaila wa ia te o Yesu, e tu umai e Yesu ia te o le mea na fola ina. Nei mo le yoangelo mta upo sulfa, whai upo e lua se furu ma le ono. A pia, o le fesoa soani, o le nganga pa ia. O le e au wina mai e le ta maa i loo ingoa. Ea o hao ia te o tou i mea oma. Ma whaan manatu ia te o tou mea umalava na ofa ia tu wai ia te o tou. O renga ruenga ngā lea nganga. E sau e whai mo i tātou. E le ma whai la o ngai kokongu ia ki o ele nganga pa ia. Pe a whai eke o ngai ki whafo te le Italia ina Yesu. O le taime te talia ina Yesu. O ia ima lea nganga. Wa mai le mea lofa na ia te o lea nganga pa ia. E whai loa ia te o e lau savalinga. Ia mea umalava e te tau ona e whaia. E te le toa sau tūlafo no. Amen. E te le toa sau tūlafo no. Ia mwha umatua ima le tātou por kalamere. Nei vaenga le whitu ina atu lau sunga. Mo le nei vaenga le fiafi. Ia o nisi fo o vaenga. Mana ia le la whaistata talo. Samoa. O le la whali tātou te talo le fiafi nei. Le mali tala tuspa ia whai tau tino lo ngutu. I le li o Yesu. Matali tonu lo loto. Na toi whaatuina mai e le tua Yesu na ye woti. Mai lo le kala kuspa ye whaola inai oe. Leanga o le loto e tali tonu ai o mai e le ami o tonu. O le nguto e tau tino e o mai e le. A whai o whalong longa mai e whiawhine. Le la whali tātou talo le pōne nei. Ia ma wha o mai le tātou ma ta upu ne whiawhi. O le tatalo lea. O le tatalo le whaola tanga. A whai kele i kakalo whaatasi le nei tatalo. A le wai whalong longa mai i le nei po so se vaenga o le laulangi o e whalong longa mai e le nei porkalame. Le la whali tātou tatalo le whiawhi. Yesu. Whaafitai. Ona o lau opu. Wa au whaalongo. I lau alofa. Ma lau anga lelei. Ma lau whaamaoni. Na e sawa mai le langi. Ina ia tā pena le whaolatanga. Moa. Wa au whaalongo i lau opu. I le pōle nei. E tupu le whaatuatua i le taulongolongo. Wana o oe fo i au te mangalo ai. Wana o oe fo i au te lelei ai. Yesu, ta tala atu lo loto i le pole nei. Wa u whaalongo i lau whaolatanga. Whaamangalo mai au se o au o le tangata angasala. A wa u whaalongo i lau upu i le pole nei. Tusa ma le taulanga na e saunia. I le sa taulo. Whaamangalo au angasala. Whaamangalo uleanga Yesu. I le nei po. E tu ina atua i ate o lo loto. E te nofo tu mawai. I atu le vi inga i ate o Yesu. O na o lo suafa. Whaaftai tele lava lo mātou. Tua whaaftai nganga pa ia. E tu sai malau upu fola i nei po. Umal ngalu ngal tangata mātou la fuatu le ngalu le mana o le nganga pa ia i nei po. I loto mawhina ngalo sio mātou atunu. Whaamuria le ie. Si o mātou atu no o ine nei e fiafi. Anga le lei fo i oelo mātou tua i tō whanga o le nei po. Alo whangia wi nei fo le angelu e tōla wapi masio. Le rie wha mamam wha lawe wha le nātura. Mai se o te ngata mi o le taupulea. A o mo moe si o mātou atu no o ine nei po. Te atu le malama. O mua pe atu sa malo fina ngalo. Ma wale asu fo. Fo i lava i ate oe. O lou lava vi inga ele au no whaaf. Ta Yesu. Ona o lau upu ina nei po. Ma ia iate oi pea lovi inga. A walama nei iate i mātou se meta si. O i mātou aia o ona leo ngātu maulo mātou whatau waa. Fo i lava iate oi lovi inga Yesu. Ona o lau suafa. Ia o mātou ole mavala au tuai. Amene. Amene. Ia, Samoa. O le tātou por kalame fo ina nei fiafi. Nātu fo imtali tono whaide upu ale tono wha marianga i o tōwhina ngalo. Ia ai mai se fo i mā ua nei fiafi. Ia ua nei ngalo. Iai fo se me te whietala no mai ai. Vini mai ka kere fogi. O lua lua. Tasili mawha. O lua o. O lua lua. Tasili mawha. O lua o.
a makaka kusaunginga le taiao ma le fiafi, o le awharewalu le taiao, awharewhai le fiafi, taiao fu tātou fon talo tātou whilo i taiao, i a whaamuni e tele le atua ne fiafi tui nātou sunga pasta, whaaleo lau telefoni ma, ta fwoi meo lai whare saunginga, Malo whaftai, ia, whaingo fia lava le, o e alu lunga le upenga te whailangi, ia, na whaile le page ta ua le Voice of Christ North Shore. Ia o ina o lo iai le ni information ia e te sila fia le mea o lo whai ai le sauninga. Ia ma teksa tuai fo inu mela ma mea na ia i lunga. Ia a whai e te nofo i la foi vai pito, i la foi vaenga o le hatunu o North Shore. Ia ta si alta to lotu Samoa o lo iai na ia te le iloa po iai nisi lotu ia a fia alu se lotu ia whai fo le upenga te whailangi le na i lunga o le Facebook o lo iai le Voice of Christ North Shore. Ia e te tango e sua i fo lo ia i nal tātou mo manga whamanu e tele le tua i toenga le nea fiafi ono Iesu. Amene. So i fo ia mai ia manuia.
chala lau whaalo ia machala whai totoa olo uloto sauni e talia le pai mai o lau upu la wawionga o te olai o lau upu o le sulu i o uvae le mala malama fo ilea i o uala e papoto ai patonu ai le soi puanga o lau upu e paia e ai le mana wa o falo i le upu mai lo fofonga le alie ua o la lona wa pai mai le malo si male mana wa o wiloa o la upu e ai le mana o la upu o le sulu i o mai le mala malama fo ilea i o uala e papoto ai patonu ai le soi puanga o la upu e paia e ai le mana o la upu o le sulu i o uvae le mala malama fo ilea i o uala e papoto ai patonu ai le soi puanga o la upu e paia e ai le mana o la upu e paia e ai le mana o la upu e paia e ai le mana Asa umalava o lau o nana, emba tapu
Nai pesa o le nei foi vanga o le fiafi ia e whapena ona taualunga i eile tātou porklame. Mai se foi o le tautua ana au auna whawhiangainga pe ona tau aveina le tātou porklame le nei a fiafi. Ia, pe ona ia le tātou tautua le nei foi a solulu. Ia matulanga pe ona ia tātou porklame. Mole atuai le whaptaitele ia ana au auna whawhiangainga ia tusai foi. O le whaamanoina o le teimi a wafo i le lātou tua pe o na iai ia le neia fiafi ma le folaina o le upu whauina le tua ia pe o na whaafonga mai e le tātua tinu ia o se porkalame whapenaona e whaafonga iai ia fiafi o solulu vai aso te itasi ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo sunga ia whaafengainga pasta Tavita Levuka. Ia le ngata fo le pasta soa e malelangi ia pe ona ia ile tātou porkalame le nei a fiafi alo fangia le tua na ona whaafengainga ia le toi tali watu i mo tamalawa mai se fo i mo se malolonga wa le toi ala usua i le asoa taiao i te au mga luenga pe ona masani ai. Ia ona toi mawai fo i le tātou porkalame ia pe ona masani ai a fiafio aso lulu aso te tasi le vai aso fau pe a tātou waulia i le alofa maleanga le leo le tātou tapa au sili le langi ina ua tanu male tātou teimi 15 minuti le toe ia ona tālo leo le tula fulu te pa fo 9 minuti le tāpo klame ia ona tātou lulu lima fo ile tātou fa mavai i le nei vai ngole a fiafi ia whengai fo ile le tātou tinu malolonga pe ona masani ai a fiafi ia o le asonga fua se ia pa ia ona aso wharaile. Toi ofalo whantu tātou porklame he la tō whengai mga luenga o le neipo malo lava le ngā lulue malo fo il wha malolosi ia i wha mga luenga pei ona masani ai. Polonga ulo toe Pea uma fa ia te oe Te alofa ea, pe te alofa, e pule lava oe La upelea, ele mafayo, nangalo oe Wale ai, mase isi e falu ai na oe Lava oe, lo fa moe moe E alu aso, esa uaso, fai so oe La upelea, ele mafai o, nangalo Pete moe, e pule lava oe La upelea, ele mafaeo, nangalo oe Wale ai, mase isi e faalu aina oe Lava oe, lo ufa moe moe E alu aso, aesa o aso, faso La upelea,
tele ita we maina e afisi itanei ma e sabai nangalo mea umolene la nulangi ayo lo vai vai sa usa ili se elo famoni ele itali vai noi macha malingi ile mafutanga se malonganga etele ila ubai ma omuli muli atu ilo matai Yesu o te tau tino te mawhai Taimi o te vai vai ai E musu musu mai lo ta tau mawhai Yesu o ia o te malosi ai Tulai mai o si o uola vai vai E saunga lemu i a aolo umatai O te malu ai I whaingata e o mai So mai le sami o fita Le ai maso Fefe o na tinga O lana tausima O te mautino te olai O lana tausima O te mautino te olai vai fai ngata le ola na nei maona kua puna ai o te tu ma apa tu ya Yesu be angi mai afa o le nei la lola ngi maona tinga Yesu o te maua le fine mu Imai o sia uola mai mai e saunga lemu I a aola umatai o te maluai I whaingata e o mai So mai le sami o fita le ai masau fefe o na tinga o lana tausima o te mautino te olai o sia uola mai mai e saunga lemu I a aola umatai o te maluai I whaingata e o mai So mai le sami o fita le ai masau fefe o na tinga o lana tausima o te mautino te olai o lana tausima o te mautino te olai o lana tausima o te mautino te olai Samoa se I tau tona o loufa amae Muna o ia e tali mai o upuapuana Uana o ia e tali mai o whaingata Uana o ia e tali mai o upuapuana Nai pespesenga fale ngango le fovanga la fiafia tawalunga tu yai le tanto porkalame ina wate ono minute le tuto na talo leo le tula se folu ya mori a 12 fa te tele le tanto tenu le fata simai male talieno le tutua
Ale Radio Samoa se furulima iwa tolu a moilo mota malaulawa. Ia, ma le tātou porkalame pe ona iai. Manuia tele mano longa, manuia fo ila lausu i fe amgaluenga o le aso a tai au whirai tātou le aso whiraile i le lofa malanga le lei o le atua. Sau se whanua seu wha soi fuia. Dai mi uma o temor